Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Dendam Anak Haram. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Dendam Anak Haram. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya, hutan rimba tempat tinggalnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Jago gede ambek. Apa lu kata? Nih tukang keromong nih ngomong nih. Ngomong apa lu? Gua dibilang apa lu? Emang kalau gua jagoan gua nggak boleh ngambek? Emang nih. Serem jadah lu. Ikutan aja dari nih. Dalam lu gua liatin aja lu, ngeliatin gua platat, plotot aja lu. Jangan ngikutin. Emang nih. Gua gamparin pantat lu jadi warna-warni lu. Apa yang ngeliatin lu? Waduh, nyabut waduh. apa? Hah? Nyabut apa lu? Nyabut apa lu? Emosi nih. Waduh dia tuh. Waduh. Ah, siapa itu? Ah? Siapa itu? Ini. Iya. Dari biniku. Oh, dari bini lu? Biniku. Biniku? Iya. Bukannya tadi cowok yang keluar. Jadah lu. Biniku nggak bangun-bangun. Jadah, gara-gara lu gua hampir mau ketusuk nih. Oh. Gua lupa, Dok. Oh, kenapa? Golok gua kalau belum gua sebut namanya kagak bakal mau masuk. Oh, begitu ya. Nggak mau masuk Emang dia. ada namanya? Ada. Siapa namanya? Namanya. Iya. Golok gua namain si Jablay. Waduh. Si Jablay. Jablay. Tuh tadi yang keluar Jablay juga tuh. Hah? Ada. Tuh yang keluar. Bukan Jablay itu. Habis apa? Germo. Ini. Dongdot, dia mah dong. Gua masukin dulu, Dok. Masukin dah. Jablay, masuk ya. Waduh, iya. Masuk juga apa ya. kata gua? Dasar disebut namanya mah. Asal gua sebut namanya. Tuh, kawan, Dok. Iya. Bang Yusuf, arahin dulu, Dok. Iya. Namanya dari kawan. Benar. Ah. Waduh. Kawan gua, Dok. Kemana juga ngikut gua dia mah. Benar. Gua. Oh. Tuh, Bu Nani, Dok. Samperin dulu, Dok. Benar, benar. Orang tua. Iya. Waduh. Banyak kawan, banyak sudadra, Dok. Subadra. Apa namanya? Hah? Saudara. Ih, gitu. Dari Bu Nani, dari Bang Yusuf tuh. Benar. Orang tua. Iya. Ucapin dulu, Dok. Ucapin dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Wa nikmatillah. Nah, kalau ada mah tambahin lagi lah. Tenang aja. Oh, tenang aja dong. Iya. Tenang, tuan rumah udah nyiapin buat gua. Oh, nyiapin duit. Udah nyiapin. Nyiapin duit. Nyiapin bensin sama keretan. Banyak. Cocok itu. Nyampe di mana gua? Ah, Nyampe di mana tadi gua? Sampai bensin. Sampai bensin. Gua lagi pusing kepala gua, Dok. Hah? Gua lagi pusing. Pusing kenapa jagoan? Sama pusing? calon mertua gua. Nah, calon mertua dipusingin. Ya pusing gua punya calon mertua. Pusing kenapa? Calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Lah, ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomonginnya Lu bagaimana? tahu calon mertua gua orang mana? Siapa? Orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso ya? Pala lu tukang bakso. Lah, Itu masih Sukma, PA. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Bukan. Oh. Calon mertua gua tukang es teh Solo. Oh, Tahu lu? Tahu, pengen dikirimin teh Solo. Iya, pala lu. Setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongnya ngomong apa? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Gimana? Inyong ora sudi punya mantu wong preman. Muani muani muan duh. Muani muani muan. Aduh. Aduh. Ay. Lancar ya. Eh, si Asin kata dia mau gua cokek kali. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun. Belum samper pandekawan, mokir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandekawan. Wah. Dia lagi. Apas amat tukang keromong lagi aja dipelototin. Waduh. Es, ai, iya, ai, ayo ondel ondel. Enak dong itu dangdut Belander. Dangdut apa? Belander. Belander. Iya itu dangdut. Belander. Enak dong. Iya. Suaranya cakep dangdut Belander. Belander. Apa sih namanya ribet dok? Hah? Nama dangdutnya apa sih itu? Bunder. Iya udah kata lu gua mah dangdut blunder. Enak dok. Asik. Iya. Waduh, girang nih lah. Enak bener dok. Kemarin mah nggak girang. Gua kalau katanya sempet gua kasih itu gua nyawer dok. Nyawer pakai duit. Hah? Duit. Iya pakai duit masa pakai pesak. Lah kasihan besok biduan pada bayar yayasan. Biduan mah nggak ada yang ngambil yayasan. Ah. Siapa bilang biduan ngambil yayasan itu di belakang ngambil MBK. Iya, yang setorannya Senin sama Rebo. Iya. Tuh, Bang Usu. Tuh. Benar. Samperin, Dok. Samperin. Rokok. Ntar saya bagaimana ngomong? Waduh, benar. Waduh, kawan itu. Asik. Banyak kawan dikasih rokok. Rokok baru, Dok. Iya, rokok apa itu? Enak kan disangka nih rokok. Benar. Dari kawan kita Bang Usup. Iya. Selalu antusias. Rokok apa itu? Ah, depannya on sini. Depannya on. On. Oh. Tahu belakangnya bool. Yeah. Nah, iya itu. Depannya on. On. Belakangnya Bool. Bener cocok itu. On ball. Maksud gua gitu, Dok. Enak, Dok. Emang bol mah adanya di Samperin belakang. dulu, Dok. Iya benar. Orang tua pembeli dari Kedau. Benar. Waduh, benar. Banyak kawan, Pembeli, banyak. Dok. Iya benar. Dari Kedau sama Bu Nani, apa Bu Eni dah bininya. Yang penting Iya. gua mah ada ninya aja. Iya. Iya, biar sehat, Dok ya. Alhamdulillah. Biar banyak rezekinya. Amin. Iya. Mudah-mudahan lah rezekinya lancar. Iya. Iya. Ini yang pesa siapa namanya, Dok? Pak Markisa Bos Oking. Markasi. Hah? Pak Markasi. Markasih. Markasi. Apa tadi itu? Bos Oking. Oking. Iya, orang bijak, Dok. Namanya juga Markasi, selalu mengasih. Iya. Lu doyan rokok, Dok? Ah, ini dia Doyan. nih. Dia nih. Dia doyan rokok. Benar. Tapi enak, Dok, rokoknya nggak ada kapasnya ini, Dok. Dia doyan nih. Rokoknya nggak ada kapasnya doyan. Doyan dia mah. Ini dia. Iya. Besok datang ke rumah gua. Tuh. Rokok gua kasih kapas. Tuh. Noh, pocong lu isep kali jadi kuntilanak. Tuh. Apa aja doyan. Tuh, kawan, Dok. Ganteng. Ganteng. Iya. Orangnya tinggi, besar, tapi namanya Menyon. Eh. Menyon. Samperin, Dok. Tuh, benar. Waduh, tuh benar. Banyak kawan, banyak rezeki, Dok. Benar. Yang namanya kawan kecil besarnya ucapin makasih banyak. Terima kasih. Yang udah ngeberi kita, kita harus bersyukur. Iya. Mudah-mudahan teman rezekinya pada banyak. Amin, amin. Kantongin dulu, Dok. Kantongin dah. Iya. Iya. Ntar hilang lagi. Hati-hati jatuh tuh. Iya. Yang namanya Mat Ceple, Dok. Iya. Udah pasti orang sini pada kenal orang Sukatani. Maupun Bapak RT-nya, Bapak Lurahnya. Bener nggak, Dok? Betul. Ya, siapa yang nggak kenal sama Mat Ceple? Iya. Mat Ceple asli anak hutan dari Majalengka. Waduh. Majalengka tahu lo? Tahu. Lo tahu Majalengka? Tahu. Tahu, gua mau yang ngomong nggak tahu. Iya. Keder gua ke Majalengka. Dekat Majalengka mah. Berkawan sama si Arjun. Awan juga ada ketua Mat Gaper. Oh, ini kalau nggak salah bos Paul nih. Oh. Yang punya pasar kemis. Benar. Oh. Samperin, Dok. Iya. Orang tua juga yang dari pasar kemis. Waduh. Iya. Ini bos Paul ngasih rokok apa tiang listrik, Dok? Loh, rokok panjang kayak gini. Benar. Loh, Enak gitu. Bos Paul, Dok, dari pasar kemis. Waduh. Ngasih rokok sama duit, Dok. Iya. Maksudnya mah rapi. Nih katanya ntar buat pulang katanya. Iya. Buat besok Senin katanya. Lah, Senin. lah emang besok mah Senin. Ayo. Bos Paul. Atau ini duit kalau mau 20 jangan ada gopeannya. Atau bagaimana ngitungnya ini 20 gope? Iya. Ai, Coba lihat. Itu Coba. 20 gope. Ah, gope. Ih, Coba gue lihat. Tuh. Sini. Lu lihat dok 20 gope. Kalau ini sih kelihatan 20, ini yang ini nih. Oh, gope ini mah. Enggak, lu nggak apa-apa, lu kantongin dah yang gope, yang ini gua kantongin. Aduh. Mesennya mah rapi, Dok. Katanya ini buat reboan. Ai. Lah ngambil yayasan mah bini saya mah kagak, cuma ngebayarin doang. Bini saya yang sekolah, Bos Paul. Iya, pada kumpul. Tadi dikasih apa? Ah, bukunya kecil sih. Ih. Sekolah apa? Sekolah torek pakai berjanji. Oh. Kan sekolah Iya, gua bingung sekolah, bingung, Dok. Sekolah pakai berjanji. Berjanji bagaimana? Bu, katanya ibu-ibu tuh bener, Dok, gurunya mah cakep muda-muda, Dok. Waduh. Bu, gua kalau katanya nggak takut sama bini gua toel. Nah, Takut kena pasal gua. Aduh, pasal. Gurunya cakep-cakep. Kata gurunya begini, Bu. Ibu saya kasih, tapi bapak tanda tangan. Ayo, gua lompat. Loh. Kenapa? Lah, gua tanda tangan ini apa urusannya? Gua nggak ngejual kebun, nggak ngejual apa. Iya. Kalau misal kata ibu nih bapak nggak tanda tangan nggak cair lah. Cair kata gua, kan sekolah cair. Bukannya itu, Dok. Iya. Sekolah juga sekolah yayasan. Kalau misal kata gua nggak tanda tangan nggak cair bener, Dok. Nggak cair ya? Iya, apalagi ibu-ibu nggak bayar, ibu-ibu yang nambakin, yang nalangin. Orang sini mah kagak ya, Bu ya? Hah? Kagak, orang sini mah orang kampung saya, kampung Buok. Iya, ibu-ibunya rajin pada sekolah. Kampung Buok di mana? Kampung Buok, gue juga bingung yang ngomong. Tambok. Iya. Yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah pekerjaannya. Ini hari yang namanya Mat Ceplek sebagai orang buas, rampok, begal, perkosa udah pekerjaan Mat Ceplek. Ini hari sebelum samper pimpinan, kawan yang paling tua Mat Gaper, tunggu pandai kawan si Arjun namanya. Mokir pendapat gedor bumi, lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Ceplek, keluar lo. Iya. Kawan daripada Pak Ceplek. Iya. Ya, nanti gua keluar. Tunggu lu. Gua tungguin. Plek. Ngapain ngeliatin gua lu? Lawan-lawan gua cangcang lu. Oh, sundul-sundul. Emang gua Messi? Sini lo. Sini. Siapa lu? Jun, Jun, jangan. Orangnya mah namanya Bewok, gua kira orangnya namanya Bewok serem. Buset deh, kayak cecek. Buset, tuh anak badan kurus, bener. Oh, Bang Iqmal. Tuh, baranin tuh. Wah, nggak salah lagi abangnya si Bewok nih anak nih. Bocah PA kali ya. Buset. Duit gocengan dikepol segini, buset yang dikasih cuma 2. Woi Iqbal, itu masih banyak, masa yang dikasih 2? Domelin biduan lu. Buset, besok duit basi dibawa pulang lagi. Bukan PA. Orang habis beli es susu no ngasih si Iqbal. Atau kirain gua mau marahin kita, atau kita berdua. Udah jarin kantongin. Kantongin, terima kasih dari kawan tuh. Iya, yang namanya kawan ngasih rezeki kita bersyukur. Atuh iya. Kecil besarnya. Lu apa Doain. lu? Woi, lu apa nyambut-nyambut gua lo ke gua lo? Lah lu ngaku temen sama gua lo. Gua kawan lo. Kawan sih kawan, kenapa datang gua dipukul? Ngapain lu nyambut gua lo? Kalau tanah kering kenapa daripada basah lu? Mau ngobak lu jadi babi lu. Tapi kaki gua, kalau gua nyebur ke situ ke Jericho, PA. Mana bulan Agustus ada 10 belas panggung lu. 11. Iya, 10, 11, 10, Gua sampai ribet 11. ngomong. Jatuh mah ke bawah ini, ngapain takut? Lalu Oh, takut. pakai gua ditabok, lah gua kawan lu. Lah ilah lu jadi jago ditabok aja kagak berani lu. Kalau nabok jangan kuat-kuat. Emang kenapa? Lu kan sama gua temen. Iya. Nih contohnya. Contoh. Gua contohin. Iya. Jodoh kan kawan gua, tamat kawan gua. Iya. Begini, buset lepet aja gua ditabok. Sampai gatel gua. Sampai gatel, garuk PA. Contohin, contohin. Contohin. Ini kawan gua nih. Si tamat. Awas dia mah gede lu. Boleh agaan kuat. Iya. Oh, boleh agaan kuat jatuhnya pelan. Coba. Lu. Tabok lu. Ini. Gitu. Oh, begitu. Iya. Kalau sama teman begitu. Sama temen nggak boleh saling nyakitin, bener nggak dok? Iya. Kagak boleh sama temen mah saling nyakitin. Nggak boleh ya? Lah iya kayak gua gitu. Iya. Sakitnya, nah lu Pak. Woi, Encer. ya, sini lo. Lah satu-satu. Katanya nggak boleh kencang-kencang lo. Iya itu gua Kenapa pelan. nabok begitu? Lu tadi kan. Pelan-pelan PA. Ini hidung gua bebeneran. Nah, tinggal lu bawa ke rumah sakit. Ay, Tahu lu rumah sakit? lah gua mana tahu rumah sakit, nggak pernah ke Nah, rumah sakit. Rumah sakit Wasane Wasino. Nah sekalian bodreksin. Insana Insani yang di Tangerang. Woi, bego, itu mau turun panas. PA, Lah kata gua mah yang penting mah ada ninya aja. Insana Insani. Udah. Lu datang sama gua lu. Datang gua. Kabar apa? Hah? Kabar apa? Lah iya. Ini begini. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Iya. Gua mau ngajak lo berunding. Oh jadi lu datang ke rumah tangga gua Bang Ungut itu mah. Ungut bos gua, bos Istana Balon. Masih belum pulang ya? Belum pulang Bang Ungut. Orang noman terkempes terkembung. Maksud lu minta pendapat sama gua? Gua mau ngajak lu berunding sama Bang Gaper. Oh benar. Ajak ke rumah dia. Tujuan lu mau curhat sama gua, mau bicara sama Gaper? Iya. Bentangin dulu sama gua. Apa tujuan lu? Ini begini, tujuan gua maksud datang ke rumah lu. Iya. Gua mau minta pendapat sebenarnya sama lu. Oh, lu mau minta Masalah pendapat. duit. Lu minta pendapat masalah duit? Iya. Wah, kira-kira aja lu. Kenapa emang lu? Lu minta pendapat masalah duit sama gua. Gua juga nggak keluar-luar. Oh, lu nggak keluar Gua keluar. mau niat menyamper lu. Oh, lu mau niat menyamper Eh, gua? Jun, lu tahu? Iya, Kita seorang buas Betul. yang tinggal di hutan Majalengka. Boleh dikatakan siapa yang nggak kenal sama kita? Udah pasti kenal Hah? semua. Jangankan manusia, sekalipun setan kan nggak kenal. Nggak kenal PA. Iya. Siapa yang mau kenalin lu setan? Lu tahu 27 tahun, hah? Iya. Waktu kita terjadi dulu. Iya. Memperkosa anak gadis yang lagi camping. Oh, yang lagi pada pramuka. Itu yang gua selalu inget. Tahu tuh orang hamil tuh kagak. Lu, Takutnya doang. lu makanya lu yang banyakan lu, gua sih sedikit gua Iya, megangin lu doang. berenang, gua ketok lu pala lu. Ya udah. Kalau memang lu pengen minta pendapat sama saudara yang tua Bang Gaper, Iya. gua antar. Ayo dah. Jalan duluan, nanti gue iring. Ayo. Berangkat lu. Baik nih hari. Berangkat ke tempatnya Bang Gaper. Bagaimana keadaan Bang Gaper? Berangkat. Gua geragot mik nih ram jatah. Jangan pada senyum lo. Gua dupakin satu persatu sampai ke gili miring lo. Beneran kata tukang kromong mah. Tukang gambang wong endi, Dok? Wong Tegal Kunir. Wis mangan durung? Wis. Wis, mangana karo apa? Iwak gesek. Lu tahu Dok iwak gesek? Ikan asin. Dasar simpenannya wong Tegal jadi weruh. Ya wis, aja dolan-dolan maning, wong lanang kok jeplak maning lambeng-lambeng. Ada. Si Gaper, anak Grogol Wetan, Jalan Cempaka 7. Waduh. Grogol Wetan. Lu mah nggak tahu Dok Grogol Wetan. Di mana Grogol Wetan? Sono Jakarta, deket Jakarta Melar. Ai. Tahu? Di mana? Sono Jakarta. Jakarta belah mana? Ono belah sono belah barat. Jakarta mau sono lewat Di mana? lewat Kronjo sono. Kronjo mau lewat Sangrila kampung gua itu. Lu mau taunya no Pondok Jagung, Gili Miring, Nih, siapa? ini tukang kecrek. Pondok Jagung ngono. Si Kamat. Sama tukang kecrek tuh. Iya. Tuh. Waduh. Bos. Kawan gua nih, Dok. Iya. Kantongin dulu. Lu mes sama aja. Kedengeran kali lu ya. Kata dia apa? Nih, DP sepeda listrik kata dia. DP-nya caban jatah kali mah. Nggak ditambahin lagi. Kalau gua pikir, Dok, Iya. hidup semakin lama, semakin tua usia bertambah. Bener. Bukan begitu? Iya. Mau jalan kriminal gua takut diciduk. Ngadu ayam takut ditangkep. Ngadu jangkrik takut ditubruk gua, Dok. Iya. Ramjada amat ya. Itu yang namanya arti sebuah nama. Sinangka liwat wates. Yang gak disangka bakal netes. Punya ilmu, Dok, gua bisa ngilang. Waduh, hebat ya. Sakti, Dok. Sakti. Iya. Ilmu nggak bisa ngilang, bagaimana tuh? Saktinya. Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Bandel, bekarat, betirem, Udah nggak ada tandingannya gua. Benar. Iya, paling gua kalahnya sama bini. Jagoan kalau sama bini. Iya. Ini lagu sedap amat lagi ramjadah kali. Gua paranin juga nih. Gimana kalau sama bininya? Bagaimana kalau sama bini? Iya. Biar kumis gua gede kayak batang kanalpot, tetep aja sama bini mah. Iya. Yang Kenapa? udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Ranca Kebo. Waduh, jauh amat. Perjalanan 1,5 jam. Jauh. Jauh. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Karena jauh. Jauh. Belebat aja bini gua ke dapur, Dok. Nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Pala gua digedik sama lumpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis. Benar. Jago. Jago. Batu aja gua telen. Batu kolar. Batu es. Pengen tahu batu es kayak telen tuh. Cuma gua kesurupan dong. Jagoan kesurupan. Iya. Kesurupan apa? Kesurupannya pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Kang kromong kerjaannya itu. Kerjaan tukang kere itu. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa itu? Pengen makan lontong sama ketimun, dicampurnya kangkung sama genjer. Artinya? Ini sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Ada. Ada. Tuh. Apa itu? Siapa? Si Badria itu. Berapa menit kemudian bini gua nangis kegelintingan, Dok. Iya. Ambek. Waduh. Kabur lompat dari jendela. Waduh. Pengen beli sepeda listrik. Beliin. Terpaksa gua beliin. Iya. Yang namanya gua kawin baru. Benar. Gua berangkat dan langsung ke toko, gua beliin yang masih dibungkus plastik. Waduh, baru. Baru. Sampai di rumah baterainya lobet. Wah. Begitu dicas lubang casannya goblak, Dok. Waduh, kendor. Kendor, nggak masuk-masuk. Masuk. Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari Kedaung Barat. Iya. Gua ganti aja sama colokan gua. Pas dah tuh. Bukan pas lagi, ngepres. Begitu diganti colokan ngepres ya? Ngepres. Pengen tahu tukang kromong colokannya enggak? Kagak sanggup. Enggak muat. Udah kayak pukulan goong dia mah. Jadi preman, no. Berkawan bertiga, satu si Arjun berikut si Cep. Sudah berapa minggu, berapa bulan itu anak nggak ada kabar, nggak ada berita. Kalau nggak sabar menderita. Baik ini hari, belum berangkat mencari makan kemana kampung. Tunggu kawan kapan sampai. Sini. Jago ya. Atau lu kenapa marahnya sama gua? Hah? Lalu pakai baju hitam sama dia. Mantep itu. Mantep. Lu bukan timpal lu. Oh, bukan timbal gua. Lah iya. Coba lu ganti ya. Dia kan pimpinan. Iya. Sebodoh-bodohnya pimpinan, sepinter-pinternya anak buah. Betul. Nah, udah minggir lu. Gua mikir dah. Ini lagu enak amat ini lagu ini. Ya ilah, gua kalau katanya ini ke sawah-sawah ukurannya ini. Bang, bang, bang. Suaranya ngetip amat. Siapa? Hai, Siapa? woi. Itu suaranya di mana itu? Lu siapa? Gua makan. Lalu kayak monyet. Coba lu ketuk lagi. Lalu kegantungan sama gua. Kaget gua. Bang. Keluar bang. Iya. Ngapain lu kabur? Golok ya. Golok takut. Mana nih golok mah? Golok takut. Buset, jelek amat itu mukanya. Sini lo. Ini gimana jadinya nih? Ya udah kita udah ketemu Bon. Udah ketemu? Iya. Terus, mau lu gimana jadinya? Kita temuin kita ngobrol. Oh, kita ngobrol. Bang. Bang. Saya. Jalan lo, John. Iya. Sama siapa lo? Saya. Saya kesini sendiri, Bang. Sendiri. Sendiri. Iya. Si Ceple nggak mau bergabung lagi. Si Ceple. Iya. Kenapa dia nggak mau bergabung lagi? Katanya muka abang jelek. Ram jadah kali mah. Jelekan dia sama muka gua mah. Nggak mau bergabung ya, Bang. Si Ceple. Iya. Udah jangan lama-lama. Katanya muka pacarnya kali mah. Tadi gua lihat di belakang siapa yang gempolong ya? John, Iya, Bang. tumben lo. Kenapa, Bang? Datang ke rumah gua jam tepat waktu. Iya dong. Iya, Bang. Oh. Tepat saya mah. Iya, kemarin malam kemana lo? Gua harap-harap kagak datang. Buset, rep-rep, arep-arep. Buset. Gua bilangin. Lu apa lagi? Gua temen lu kan lu datang berdua. Iya. Bilangin gua sama. Siapa emang? Hah? Siapa itu? Si Ceple. Baru nyusul dia. Oh, lu berdua sama ayam geprek. Ayam geprek. Si Ceple. Si Ceple. Iya. Suruh masak. Masuk lo. Suruh masak. Bang, saya baru gaceng bang. Iya, iya. Apa Datang. katanya? Gaceng udah lama sih. Datang, bukan gacang. Gua keceplosan. Bisa jadi. Gua ketok lu. Gua keceplosan. Merengket memerengket selaman, bebilangnya baru gaceng nih Ramjada, baru datang. Iya. Kenapa lu? Iya, lu Mata kenapa? Pecek-pecek kayak lu. Enggak, gua bukan kagetan orang. Ngomong dulu. Ini gua mau tanya. Iya. Kenapa lu sekarang udah nggak mau bergabung sama gua? Apanya? Lo, Lah, lu mentang-mentang udah rujuk lagi nggak mau bergabung sama gua, lu setan. Jangan ketawa lu. Ini nih. Gua gayem lu. Bisa ngebongkar rahasia nih. Bang, begini. Iya. Bukannya saya Kenapa? Siapa lagi itu? Bukannya saya nggak mau gabung sama abang. Iya. Abang kan tahu sendiri. Yang namanya saya pulang dari kampung. Ya. Abang ingat? Waktu kita dulu 20 tahun, 27 tahun lamanya. 27 tahun. Ingat abang? Iya, ingat. Di hutan Majalengka ada anak sekolah camping. Nah, itu kita Hah? yang berbuat. Itu kita perkosa. Lalu saya pulang kampung. Iya. Nah, tahu apa sekarang tuh orang bunting, tahu kagak? Tahu mati, Sebenarnya tahu gua hidup. mau ngebentangin tentang itu, Jun. Nah, makanya saya lambat datang ke rumah abang. Gua asli Grogol Wetan, sedangkan lu hutan. Kalau kita ke pulang kampung udah pasti kita keciduk. Itu. Sebab ada ucap paribahasa mengatakan, Nah. kumis gede malang melintang, jago kedot ngadarotot, nggak ada yang namanya kebal hukum. Nggak ada bang yang namanya kesalahan kebal sama hukum. Nah. Salah ya ditangkep bang. Ditangkep. Nah, ini mah udah 27 tahun, udah lama. Udah lama juga tetap. Mungkin perbalnya udah kagak ada. Apa salahnya bang? Ya. Kita keluar lagi cari duit. Nah, kita keluar. Nah. Cuma jangan kita membuat kriminal. Itu. Sebab gua dapat kabar dan berita Iya. malam ini banyak razia. Buset, panjang amat. Iya, John. Iya. Ceple. Iya. Jam 1:30 kita keluar cari wanita. Nah, itu. Di pasar. Yang lalu biar berlalu. Kalau memang dia 27 tahun, bangkit kembali, mungkin itu udah risiko kita betul. Tapi kita cari uang di kota, Bang. Iya. Jangan sampai tersakiti lagi seorang wanita. Iya. Kita ambil duitnya, ya udah kita tinggal. Kalau lu jalan sama gua, sebab gua mah punya petang-petang. Bagaimana? Kalau hari Senin langkahnya kemana, hari Selasa langkahnya kemana. Ini kalau tukang jalan kalau nggak punya perhitungan tuh buntu. Nah, petang-petang ini. Nah, harus tukang jalan mah. Harus. punya petang-petang. Petang-petang. Jatuhnya besok di mana? Lu mau jatuh di Senin? Nah, sebab manusia mempunyai apes dan jaya. Itu. Coba. Kalau lagi apes kita, Nah. kita dikeroyok sama masyarakat. Ya itu jayanya kita berhasil. Berhasil. Itu. Nah, ini hari CP berikut Arjun. Lu jangan lama. Kita berangkat sekarang. Kapan waktu bang? Udah sekarang jangan lama-lama. Ayo dah. Kita cari. Cari uang. Saya jalan duluan. Iya. Ah, saya berikut kawan Ceples sama Arjun. Berangkat saya keluar kampung masuk kampung. Jangan tidur, Tong. Gendang tidur lu gua gecek. Waduh. Lagi meriangin. Aduh. Sakit apa ini saya bingung. Kedinginan itu. Kedinginan. Meriangin. Oh, AC-nya matiin AC-nya. Ini penyakit apa ya? Pala saya keras. Perut lembek. Emang begitu dari sononya. Ah, langit sama bumi lah lihatan saya jauh. Itu benar itu mah. Ya, waduh. Siapa lu, Tong? Lu siapa lo? Pada ngapain lo? Sebenarnya mah saya anak orang kaya. Saya malu hidup di kota. Saya lari ke hutan karena saya lagi ngandung. Saya diperkosa, dibetigain. Aduh. Kenapa? Diperkosa, Bang. Perkosa? Emang lagi ngapain? Saya lagi camping waktu itu, Bang. Iya. Sekolah. Ada gerombolan tuh. Terus? Saya diperkosa sama si Ceple, sama si Arjun. Satu lagi tuh ada tuh siapa? Itu si Gaper atau siapa? Tuh dia yang paling bengis tuh. Kata saya udah terus sampai soek saya. Enggak ngamuk? Enggak ngamuk, enakin. Orang diperkosanya enakin, saya penyegal. Kaki saya pejemper, Bang, kaki saya. Baru ini sih kedengar orang diperkosa enakin. Iya. Saya beranak sendirian. Saya tarik itu nongkot, saya tarik. Apa itu? Pala si itu, pala si Jaka. Nongtot saya tarik tuh, saya beranak dewekan saya. Aduh, kesian amat ya. Dingin tapi Bogor mah gerah ini. Bingung saya mama penyakit saya. Itu begitu nongtot dicabut keluar. Iya tuh nongtot tuh kelihatan rambutnya saya korek-korek tuh saya tarik, berapa tuh. Jadi si Merdani hidup gitu ya. Sekarang tuh, men bapaknya 3. Kesel saya, bingung, saya mau pulang ke rumah abang saya takut tuh abang Kilap. Abang saya itu paling bengis sama saya dulu mas sayang. Bareng mas saya ninggal bengis galak takut. Jadi anak selamat tuh sekarang. Selamat. Saya punya temen mah kesian. Kasihan. Iya udah nongtor dicabut nggak kecabut-cabut. Atau saya bantuin saya cabutin. Nih tukang gambang, tukang keromong nih. Nongtot nggak kecabut-cabut. Sekarang mah Bang Kilap udah jadi haji. Oh. Saya malu mau pulang ke kota sono. Kenapa malu? Atau saya punya anak nggak ada bapaknya. Anak ini siar jada tidur melulu kemana lagi ya? Jaka, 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 woi Jaka, mari, Kak, woi, woi, mana dia? Tidur melulu tuh gawenya tuh, Ji. Atau orang mah, ya. Ibu sakit kan? Deh, anak tolol, anak nggak makan sekolahan, ngegelar di situ tidur di sono. Dasar nggak ada bapaknya. Sebenarnya mah kalau ada bapak lu mah bapak lu yang ngajar anak lelaki mah bukannya gua. Bu. Ah. Saya tadi ke belakang, Bu. Apa? Belakang gunung. Nyari obat-obatan buat ibu. Dapet dong? Justru saya bingung, Bu. Obat apa sih, Bu, yang sebenarnya ibu manjur, Bu? Atuh cari ke sono, kemana ke? Ke JP ke sono no. Sama ke JP juga nggak dapet saya, Bu. Malah tadi saya ketemu orang kampung, Bu. Iya. Karena sering lewat saya dikenalin katanya. Lu bukannya si Jaka, kata dia gitu. Iya, terus dong. Emang bapak lu kemana? Katanya begitu, Bu. Bapak bilangnya pergi umroh, bapak lu. Bu, bapak saya pergi umroh, Bu. Iya. Bu, setelah sekian lama saya hidup di tengah hutan ini, Bu, tanpa teman, tanpa saudara, Bu. Iya. Sebenarnya saya ini siapa, Bu? Lalu si Jaka. Betul, saya Jaka, Bu. Anak gua, boleh gua ngeberanakin. Tapi, Bu, saya melihat orang hidup berpasang-pasangan, Bu. Tapi kenapa saya tidak punya bapak, Bu? Bu, apa yang terjadi terhadap diri saya, Bu? Sehingga ibu tidak memberitahu siapa orang tua saya sebenarnya, Bu. Bu, saya mohon kepada Begini, Jaka. Saya sayang ibu. Sebenarnya mah gua nggak mau ngebilangin nama lu. Bu, katakan siapa orang tua saya sebenarnya, Bu. Saya nggak mau hidup di tengah hutan seperti ini, Bu. Begini, Jaka. Iya, Bu. Waktu itu kan ibu sekolah. Ibu pernah sekolah? Iya. Tuh rombongan tuh semobil tuh ke hutan. Oh, ibu camping? Iya, camping apa kemah itu? Iya, camping sama kemah sama, Bu. Sama. Oh, terus temen-temen ibu udah pada jalan, ibu ketinggalan. Jadi ibu kesasar? Iya. Lalu kenapa ibu? Oi, ketelimbang. Ketelimbang? Iya, gua di hutan. Terus ibu ketemu siapa? Ketemu si itu, si Ceple, si Arjun, sama si siapa itu ya satu lagi, si Gaper. Ibu kenal? Kenal, orang kenal gua melotot terus, gua diperkosa. Ibu diperkosa? Diperkosa, gua nggak mau juga dipaksa, Jaka. Bu, mengapa ibu diperkosa diam saja, Bu? Orang enakin. Bu, saya kasihan sama ibu. Selama ibu hidup di tengah hutan seperti ini, Bu. Sebenarnya malu punya uang. Saya punya saudara, Bu. Iya, di sono. Ibu. Di kota. Ibu punya saudara? Punya abang. Siapa namanya, Bu? Bang Kilap. Bang Kilap? Iya. Terus kenapa ibu hidup di tengah hutan seperti ini, Bu? Ya karena gua kan lagi ngandung elu. Jadi ibu rasa malu. Malu. Bu, seharusnya ibu akui, Bu. Meskipun saya ini disebut anak haram, saya juga tidak ingin lahir ke dunia ini seperti ini, Bu. Sekarang mah, Iya, Bu. Encang lu udah jadi haji. Udah jadi haji. Lebih takut gua pulang ke sono. Bu, apakah salahnya kalau kita pergi ke sana, Bu, untuk melihat encang kita, Bu? Kemana? Bu, nggak mau, gua takut. Tidak ada langkah seorang anak tanpa doa seorang ibu. Kalau bisa pertemukan saya. Lu mah nggak tahu aja, Encang Kilap. Dulunya rampok. Bu. Perampok buas, bengis. Siapapun dia. Sekarang kan udah jadi haji, gue takut. Betul, Bu. Anak macan juga tidak makan makan anaknya, Bu. Macan juga, Bu. Kalau bisa mah kita ke sana ya, Bu. Enggak lah, batin gue capek. Bu. Gue takut sendirian. Tolong kasihani Jaka, Bu. Jaka butuh saudara, Bu. Ya lu cari aja sono di kota. Bu. Aduh. Batin gue capek, gue bingung. Jaka, gue penyakit apa ini, cariin obatnya, Jaka. Sudah berusaha, Bu. Udah jangan nyalain bapak lu. Ya, udah cukup sama ibu. Iya, Bu. Itu Bang Pak Anjol, Bu. Jaka, Ada Bang. Sebenarnya mah ibu nggak mau nasib ibu begini, Jaka. Jangan bikin Jaka menangis, Bu. Lo bikin gua terharu, Jaka. Gua ingat bapak lu, Jaka. Jangan nanyain bapak lu. Gua jadi sedih, Jaka. Ya, Jaka. Jangan nanyain bapak lu, Jaka. Lu anak ibu. Bang Gaper, perkosa lagi Bang Gaper. Bang Gaper. Ibu. Kasihan Jaka. Bang Arjun, Bang Arjun. Bu. Istighfar, Bu. Enakin, diperkosa. Nyebut, Bu. Bapak Panjul. Serindit ada Jungjang Semarang. Jaka. Serindit ada Jungjang Semarang. Ya ambil kisah memang di kampung Duri saya. Badan terselip di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Bu, istighfar, Bu. Oi, Jaka malu, Bu. Bu, perkosa lagi. sungguh Enakin. kasihan nasibnya, Bu, sampai seperti ini. Hei, Bang Gaper. Badan terselip di kampung orang. Asal bisa membawa diri. Bang Arjun, perkosa lagi sini Bang Arjun. Tidak, Bu. Bang Ceple, Sadar, Bu. Astagfirullah, Bu. Bang Ceple. Bu, jangan seperti itu. Jaka malu, Bu. Bang Ceple. Biru, biru bukannya kain. Biru, biru bukannya kain. Kembang melati memang jatuh di tanah saya. Bang Wawan, Bang Wawan. Sakit rindu bukannya main. Sakit rindu bukannya main. Bang Wawan yang punya YouTube Uber. Sakit rindu bukannya main. Jantunglah hati masa kemana. Bang Wawan buat Bapak. Makasih Bapak. Buat apa berkain batik? Buat apa berkain batik? Kalau tidak memang dengan bajunya saya. Buat apa beristri cantik? Buat apa beristri cantik? Bu, sadar, Bu. Jangan Aduh. malu Jaka, Bu. Dingin jadi anget ada. Ya, Bu. Coba istighfar, Bu. Istighfar, nyebut, Bu, nyebut, Bu. Apanya? Nyebut. Bu. 1, 2 lah saya si kuda-kuda lari. 3 sama lah saya kuda yang berlari. 1, 2 lah saya gampang dicari. Tidaklah sama lah saya abang seorang. Tarik selimpi di kolong meja saya bernyanyi. Nyebut, Bu. Istighfar, Bu. Ah, Istighfar, Bu. dari samping, Tidak, Bu. dari belakang. Ibu. Gila sama duit mah tahu itu. Bu. Ibu, apa yang Ibu lakukan, Bu? Bu. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita, kabar dan bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Bapak Oki, Bapak Oki, mana Bapak Oki? Hei, hei, Bapak Oki, Bapak Oki. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka baru ulang tahunku, boneka indah pandai main mata. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah wahai sayang, jutaku sayang, oh sayang. Sudah, Bu. Bu. Orang gila duit mah tahu. Bapak Panjul tuh merahan belon. Bu. Istighfar, Bu. Ini Jaka, Bu. Perkosa lagi. Tidak, Bu. Nete, nete. Bu. Nete, nete. Ibu sampai hati, Bu. Jaka seperti ini, Bu, di tengah hutan, Bu. Sedih rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Bapak Oki. Bapak Oki, Bapak Panjul. Hey. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman masa lalu. Ku nanti-nanti, lamalah sudah nanti menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Bang Menyon, hey, Bang Menyon, asik, Bang Menyon, Bang Menyon, Bang Menyon. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bang Menyon. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Bila kau tinggalkan aku sendiri, kini engkau tinggalkan aku sendiri. Kasihan ibu saya. Sampai dia gila diperkosa dengan 3 orang. Sampai orang mengatakan saya adalah anak haram. Bu, Ibu, lebih baik kita ke rumah Encang ya, Bu. Bu, Ibu, Bu, jangan bikin Jaka takut di tengah hutan. Bu, jangan tertawakan Jaka. Ceplek. Bukan, Bu. Saya Kata lu sedikit. Saya Jaka, Bu. Kita kalau enak diterusin. Bu. Gua kasih sedikit. Tidak. Diterusin atuh. Terus. Bu nyebut, Bu. Jaka malu, Bu. Waduh. Aduh. Enakin diperkosa bertiga, enakin. Kepada seleksi, aduh. Bu, lebih baik kita ke Apakah salahku, duhai kekasihku? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Tak guna engkau mencintai diriku jikalau caramu selalu begitu. Jikalau caramu selalu begitu. Apakah salahku? Bu, kalau ibu di tengah hutan ini nggak mungkin ibu akan sembuh, Bu. Lebih baik ibu ikut ya. Ah? Ikut Jaka ya. Tidur lagi? Kagak. Kita ke sana ya, Bu ya. Ayo, gue mah gak ada capeknya, gue mah diperkosa berapa kali juga mau, gue mah ayo. Thank Asik. Aya deui tah. Nyeri hati ditamelarkeun teu meunang ku diubaran. Aduh Musruk. Aya kene. Nyeri hati ditamelarkeun teu meunang ku diubaran. Aduh Kemana belokokannya ini dada? Hei, berkabe. Hei, pemberian. Monyet maboknya begitu ya. Asik. Asik. Udah gua matiin lu. Kayak orang kalap gua. Tuh dengerin lagu meres HP. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Sial. Ayo terus. Pengap-ngapan sih gua. Sial. Enak lagunya Mers HP. Tuh, Melototin gua lagi lu. Haiya Bang Usup. Bang Suup. Suup. Orang Bang Usup, Bang Suhup. Okem, okem. Okem. Bahasanya Bang Usup jadi Bang Suhup. Bang Suup. Tak deng dang. Tak deng dang. Tak deng dang. Tak deng dang. Lah emang gua topeng monyet. Bu, dari sia gua dikasih tai luwak. Bukan tai lu, bukan ini mah. Bapak-bapak, Oh, orang tua kita dari bapak meli, Bapak Meli. meli naon? Naho. Namanya Bapak Meli. Meli naon? Tahu gue juga bingung namanya Bapak Meli orang tua kita dari Rawa Kucing. Asik. Ih. Mati gua. Ditorek. Tuh bos Jalal. Kayak Sarimin memakai kalung. Up. Enak lagu sial. Lagu apa itu? Ah, tarik Bang Jack. Wih, enak lagu Bang Jack bener. Nih, Dok. Kita ucapin banyak terima kasih ya, Dok ya. Iya. Buat Bos Jalal. Iya. Iya. Bos Edi. Buat si Neng juga. Iya. Buat Bapak Meli. Meli Ibu naon? Meli. Meli naon? Kakak Meli. Meli naon? Tahu Meli naon, Dok? Iya, nyawer gua. Kita ucapin banyak terima kasih juga si AA ya, Dok ya. Tuh. Banyak temen gua. Waduh, benar. Halo, Bang. Woi, joget. Tapi ku dendamkan. Kita banyak-banyak terima kasih do ya. Banyak-banyak Ya, gua terima kayak kasih. jabla sih berorotan. Bisa jadi. Iya, nih dok. Iya. Di sini juga banyak saudara kita ya do ya. Banyak. Iya, kita ucapin juga sama Bapak Hajat. Iya. Bapak Hajat siapa namanya dok? Bapak Oking. Iya. Terima kasih Bapak Koting. Koting mana lu? Hah? Bapak Oking. Iya, terima kasih Bapak Oking. Iya. Mudah-mudahan Bapak Oking dipanjangkan umurnya. Amin. Dibanyakan Iya. rezekinya. Amin. Ya dok ya. Amin. Kita doakan. Amin. Nih dok. Iya. Ngomong-ngomong lu udah kenal sama gua dok? Belum. Hi belum. Lebel. Hei orang sini udah pada kenal. Siapa yang kenal? Lu belum kenal sama gua. Emang nama lu siapa? Nama gua. Iya. Bule. Apain bule? Giginya. Rewel botaknya gua cakar mati lu. Tuh, suka nyakar apa? Iya maunya. Hehehe. Lah gosong begitu bagaimana disebut bule? Geseng juga gua mah kalau malam. Coba kalau siang lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Tuh, waduh dari mana bos? Iya. Sini tuh. Ribet. Atuh udah tolong. Tuh dok. Ih, nggak botak. Sawan lu gua. Sial, orang udahan. Nih dok, orang sini udah pada kenal sama gua semua. Ya dok ya. Hah? Lu nih, orang sini kan udah pada kenal sama gua semua. Tuh. Iya. Deh, itu masih usap itu mah. Seusap itu mah. Ulek. Ah? Ulek. Nih dok. Iya. Tuh. Sebetulnya mah gua lagi kerja dok. Tuh. Apaan? Oh iya. Waduh. Ini bagaimana ceritanya? Di Bang Ngungut itu yang punya apa namanya balon istana. Iya. Masa sausnya dikasih makanannya kagak? Aduh, gua masa ya makanin saus. Kan lu bawa doyannya itu. Sial. Aduh Bang iya tuh. AC. Kita doakan do ya. Iya. Mudah-mudahan Bang Ngungut disehatkan badannya selalu. Amin. Dibanyakan rezekinya. Amin. Biar sehat sepanjang masa. Amin. Amin juga nggak bakal gua bagi. Iya, lu mah jangan sehat-sehat lu mah. Jangan dikasih sehat gua mah. Iya. Mati los gua. Biarin. Tolol lu mah do. Ya kita ucapin banyak terima kasih do ya. Iya. Amin. Di tukang ngomong tidur. Tolol di mana teh? Orang ngomong dia tidur. Menjada tuh dia ngedengerin lagu apa? Pengemis buta. Ya, ini adalah panas. Bagi-bagi jangan ribut, teh sebungkus pegang. Nih, pegang. Aduh, lu megang aja. Ladenin dulu, Mas. Mari. Apa? Ini ladenin dulu. Aduh, ini ntar gua. Ya ntar itu ribet itu. Berapa duit nih si sial? Iqbal, atuh der mendadak. Gua joget pe bulet-bulet cuman ceban. Aduh. Aduh, potong letter, makanan gua habis. Gak enak. Gak enak bener dah. Gak enak. Ih, tinggal 2 bungkus. Aduh, bagi sebungkus. Lu mau? Mau aja. Tuh, bagi tuh lah. Tuh lah. Gua yang ngap-ngapan makanan gua habis. Banyak mah pintar udah repot taruh di sini. Kan ini bukan makanan lu. Emang gua makanannya apa? Cau. Ini emang gua monyet. Oh, bodak. Alhamdulillah makasih Bang Iqmal. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Tadi. Lu. Kenal, Dok. Enggak. Botak. Gua wakilap, Dok. Oh, wakilap. Dulu mah gua memang, Dok, terkenal sadis. Wakilap. Ya, wakilap nih. Siapa yang nggak kenal gua? Wakilap. Wakilap nih. Sekarang aja, Dok. Wakilap. Ya, wakilap nih. Hidupnya udah insaf. Wakilap. Ya, wakilap. Dari itu, Dok. Wakilap tuh. Nih, ini wakilap ini. Ini bu. Oh, ini Ini mah bukan wakilap ini mah. Ini wakilap. Do, dari Bapak Muhammad yang punya lintas Cimone. Terima kasih Bapak Muhammad. Iya. Atas kopi TBC. Sama tai luwak. Nih tai dia mah pahit nih rem dadah. Apalagi, Dok? Kayak begini aja beli. Sini. Apa sih, Dok? Itu ABC. Kenapa ABC? ABC. Gua Ya. mah orangnya gua mah tukang nuntut. Oh, nuntut. Iya. Nuntut apa, Dok? Nuntut kopi mentahnya di ya. Oh, ini. ABC. Tai luwak aja deh lah. Enggak. ABC. Ini, Dok. Iya. Lu mau? Mau. Sisain gua ya. Itu lu potesin aja. Oh, berapa, Dok? 8. Deh. Tuh habis aja semua. Aku ya sekasihnya lu dah gua mah. Ini anak apa aja mau deh. Hei, Kurang. mau nggak? Mau. Tuh kita ucapin do ya banyak Kurang. terima kasih. Kurang. Kurang. Atuh kurang gua bagian gua mana? Itu banyak. Masa gua nungtutin tai luwak? Tai dia aja pahit oh no. Nih, Dok. Gua mau manggil teman gua do lah. Gua ikut gua nggak sendiri. Iya, Dok. Emang bawa teman lu? Bawa teman dari India turunan Bombay. Waduh. Ntar gua panggil ke sini. Lu punya teman Punya teman, Dok. dari India? Dari India. Gua panggil do ya. Panggil dah. Panggil nih gangsing. Panggil, Iya, panggil. Nel. Menel. Woi, Nih sini nih. acele, Aca mata lu soek. acele kiamu menel mereka pecah Nah. pakai jahile. India nyasar nih. Ajari Orang India turunan Bombay. Mitu kapiti kali sebab kia apa gai pensemi hari ajari mitu kapiti kali sebab pensemi hari ajari Yang Oh, Bang Ajat. Bos. Ajari mitu kapeti kali sipan mia kia ape gae pen semi hare ajari Bang Ajat. Iya. Terus Bang Ajat. Susah ki jalmi jalem gigi. Dulu itu rajin meri. Sumsum ki jalmi jalem gigi. Gulu gaitun ajin meri. Depan tuhume ajin meri Bang Ajat. Ajari mitu kapeti kali sipa mia kia apa gae pen semi hare ajari Bang Ajat. diri Terus Bang Ajat. Oh itu yang hijaunya enggak yang merah. Makasih Bang Ajat. Sumsum ki janemi janem kiki. Gulu kaitun ajin mere. Sumsum ki janemi janem kiki. Gulu kaitun ajin mere. Ini Bapak beli. Repat hume. Itu Bapak beli. Ajin mere. Ajari mitu kapeti kali sipan mia kia Asik. pen semi hare. Makasih. Ajari. Makasih Mali. Makasih Bapak Pejeli. Bapak Hajat, tadi Bang Ajat, Bang Hajat ya. Sing semoga-moga dia banyak rezeki, di panjang umur. So, kalau dia kerja tani-taninya supaya bagus, kalau tukang dagang dia supaya laris gitu ya. Makasih. Udah, makasih. Iya, kita ucapin ya sama Bapak Meli. Bapak Hajatnya belum. Iya, sama Bapak siapa yang ngasih duit tadi? Bapak Panjul mana tuh? Bapak Edi. Yang ngasih duit. Lupa gua mah kalau itu juga lupa. Iya, kalau sama Kalau duit dangdutnya itu jadi sama duit cepet, sama orang lupa. Bapak Teddy ya. Iya, Bapak apa? Ah, Bapak Edi. Bapak Edi, ah. Bapak Edi. Oh, yang ngasih duit tadi Bapak Edi. Iya. Oh iya. Malu Bapak Edi. Bapak Edi dari mana lu? Wah, benar orang gila ini mah nih. Yang benar yang ngasih siapa tadi? Bapak beli. Atau Bapak Meli, Ibu Meli, Iya. Bu Siti ya. Yang kemarin nggak punya itu. Ah, nih yang di sini tadi nih. Lupa gua mah habis Iya. duit merahnya nggak dicabut. Ya, terima kasih. Yang merah yang hijaunya nggak dicabut jadi lupa gua. Iya, terima kasih Bang Lupa. Iya. Aduh. Lu itu mertua lu mau kemana itu? Ye. Tahu tuh mertua. Itu mertua saya seruntulan mulu. Ye, lapaknya di tengahnya ke pinggir. Rada gila nih dia nih. Kirain lu mau kopi kemari gitu. Woi, Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Waduh, pakai dirimu diriku. Ribet. Nih, lu dari mana? Emang lu udah pada masak di dalam? Udah. Masak apa? Masak itu genjer tadi. Masak genjer. Kangkung tadi gua pas. Masa iya deh papa aja diparabin kangkung sama genjer? Ini dia mah kedoyannya begitu. Oh begitu. Iya. Dia dasar tahuannya lo ya. Namanya dia tukang masak. Ya makan aja dulu. Kalau waduh ya. Biar kenyang dulu, jangan Yang banyak mah rada gila. Gua mah ngetoprek aja kayak orang gila dia mah. Waduh, bibirnya nggak muat sama makanan. Aduh. Biarin biar kenyang dulu. Aduh, iya, jangan diajak ngomong dulu ntar ketelak. Kasih kopinya tuh dia nyari kopi. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Tapi Bapak Haji mah dia lagi ngewirid. Bapak Haji. Iya. Itu biarin aja. Itu lu tadi barusan lagu apa itu? Lagu India, Le. Oh, pantesan tadi Pak Hajat, Pak Bang Hajat. Iya, Le Bang sini Le, ntar kalau Menel keluar suruh lagu India kata dia. Iya. Kata Bang Hajat. Iya, Bang Itu Hajat. lagunya lagu India judulnya apa itu? Lagu Ajare. Oh, Ajare. Coba gua lagu India lagunya yang kayak orang-orang yang meresapi. Yang bagaimana? Yang lagu meresapi lagu India. Bisa. Apanya lu? Satyam Sanam Sundaram. Satyam Sanam Sundaram. Sundaram Sundaram. Oh, Satyam Sanam Sundaram. Sundaram. Lu lagu apa itu? Sundaram, katanya pengen lagu India. Ya atuh lah, gua nggak ngerti lagu begituan lagu apa itu. Oh itu mah lagu Sundanya lagu Nelangsa ya. Iya. Yang Abdi Nanda Nah, Tunggara. begitu. Baru musiknya enakin tuh. Sen lagu itu tadi tuh Nelangsa. Abdi Nanda Tunggara. Tunggara salawasa. Ikatun indung bapa Tenggara di mana? Bule. Oh, Abdi Nandang Tunggara. Bule. Nelangsa. Hey. Bule. Aduh, aduh, bule. Aduh, aduh, bule. Siapa di belakangmu? Ada yang ngeliatin. Gimana orangnya bule? Aku takut dia orangnya. Abdi Nandang Tunggara. Tunggara salawasa. Aduh, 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 ayo terus le, le. Lu banyak amat ngertinya, bule. Boleh kayak begitu mah kayak anjing kawin. Astagfirullahalazim. Alazim, Alazim. Lu yang ngentit, gua yang senep. Atuh dia diem aja tuh gua kayak kompak kurang air. Ini Gusti. Gusti Nu Agung. Barang ceweknya dijiwain ini. Kayak enak, diem aja lagi. Oh, kesempatan ngentit gue ya. Asik. Waktu gue nya begitu aja. Gue nya yang lemes tahu. Iya, apalagi gua kayak kompak kurang air. Aduh, aduh. Aduh, Tolong. aduh, enak sekali. Mata lu soek mentok kagak. Mana? Rambut udah kayak belangwir begitu. Kenapa belangwir? Itu merah. Ih, merahnya kok giur cat tadi, habis ngecat. Ntar abis lenong jangan turun ke pinggir kali ya. Emang kenapa? Disangka burung goak lu. Ai, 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 ai. Ditembak orang. Ti. Gua disangka burung goak. Ai, ai, ai. Hei, jangan pada bersisik. Ntar kalau bapak bangun. Ti yang bersisik mah tadi di sono dipukulin mati no. Ular. Katanya ular segede gini mati lu. Ih, gua sampai meringkak bulu gua. Bulu apa? Ah, Bulu apa? Bulu Roma. Ah, bocah. Itu bulu banyak, tolol. Ye, bulu apa? Ini ngomong-ngomong ular. Ah. Ularnya gede enggak? Gede. Hitam. Bener. Nanyain lagi gede apa enggak? Dia penasaran Pengen tahu gua. aja dia. Itu ular mau matok begini. Cos. Ular. Oh, gede. Gede. Itu warnanya apa ularnya? Yang gede mah nih tukang kromong nih ularnya nih. Ular dia mah nengtet. Ular dia mah gede kepalanya. Bawahnya kecil, ini mah gede semua. Di matanya melotot. Begini aja. Itu kalau nyamperin mati urusannya. Udah Apa? jangan nyariin ular bule. Jangan ketawa. Orang dia nanya ular. Ya maksudnya ular apa? Ular sawah apa ular apa? Wah geblek nih anak nih. Di masanya gua ngomong sama ular. Masih gua nanya, ular, lu ular apa? Ular sawah. Ntar dia ngomong, kan saya ular bencong. Kalau dibilang ular ya ular. Jangan suka dibulak-balik. Jangan suka dibulak-balik. Kalau ular kan 32, kalau dibulak-balik jadinya 23. Itu mah monyet botak. Ini ular dumung nih. Tuh, si Dede bangun aja, lu mah berisik aja sih. Ini ular dumung nih, kule. Mamang, lihat adek saya sampai kebangunan tuh. Ki kenapa nggak ketimpa semen? Kata gua ular dumung, ngubluk ini mah. Ini pempesnya udah penuh, gantiin Menel. Tuh pasti pempesnya udah penuh gua Apa aja. salahku? Apa dosaku? Diriku dirumung bencong. Bukannya didengerin malah nyanyi-nyanyi. Itu lagu Esteller. Masa iya Esteller begitu? Dia nggak pernah nonton. Esteller mah tang ting tong eng tang ting tong tang ting tong eh tang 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 ting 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 tong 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 tong. Di. Masa iya Esteller tang tang ting ting tong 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 tong. Itu ngomong-ngomong kenapa kaca spion si Mila ditaruh di kuping? Nah lu. Atuh dianya aja udah ketahuan kaca spion ditaruh di kuping gua. Pindahin ke motor. Dia pindahin ke motor dia kalau nggak hancur. Mang, mang emang gua tukang cincau. Mang, Kamang mang. Mang. Dede pempesnya gantiin apa? No, ganti no, pempesnya no, pakai terpal. Kan Dede udah gede. Lu bungkus. Nggak bisa ini ukurannya XXXXXX. Dede ini Dede kayak lepet Cianjur. Emang di Cianjur ada lepet? Berisik bencong nggak ngomong ye. Gua pernah ke Cianjur balik lagi. Lepet di sini masih ada gini. Iya, kalau lepet begini mah bagus kayak dia nih, tuh bohai. Nih kalau dia mah kayak lepet Cianjur begitu apa? Apa salah dan dosaku? Pegang lagi. Ah. Kesempatan ya. Mumpung di luar, kalau di dalam mah bayar gua. Pegang-pegang pantat anak majikan. Di atau anak majikan aja mau dipegang pantatnya. Gajinya saya. Siapa yang ngegaji gua emang? Saya. Dan oh, Pak Hajat. Pagi-pagi ngegaji kita. Dah situ juga nungguin gaji. Apa salahku? Apa dosaku? Pantatku dirumung semut. Pantat siapa? No, Menel pantatnya kecepirit no. Enggak. Dia mah Enggak, baik. dia mah pantatnya nggak bisa karaoke. Pantat. Kalau pantat saya mah ini yang begini dong, pantatnya kecil. Boleh, Waduh. boleh. Kemarin yang denger dua dia kentut mulu. Brok-brok aja. Yang mana lu? Itu yang itu si Dede. Sembarangan kalau ngomong. Si Dede. Brok-brok. Itu saya suaranya gimana emang? Redup emang. Dah, kentutnya mah kayak suling si Dodo. Begitu kentutnya mah bunyinya tit. Masa iya? Iya. Cuma segitu doang. Ih, begitu geser lagi dua kali titit. Titit siapa? Oh, Nih titit tukang kromong nih. Oh, kalau Dede mah bos saja begitu dia. Ye, atuh orang kentut ditanya. Bukannya pada kerja, pada ngadu ngomongin Mila mulu. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah tawassalna bi bismillah wa bil haji Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Dia yang keluar, gua yang nangis. Tuh jalan kayak kelomang. Dari sini ke JB juga datang 3,5 bulan. Waalaikumsalam. Hey, bunga gua jatuh tolol. Ribet. Pak Haji ketelak cilok tolol lo. Lu perawan cilok. Bagaimana apa lo? Saya lagi hiburan, wah. Lagi selawatan, Pak Haji. Mana kopi pahit? Mana kopi luwak? Lagi pada apa sama anakku? Anakmu? Diapain dong? Nang tadi dientit gini-giniin, Bapak. Kayak bagaimana coba Bapak andein? Ih, Bapak Haji. Bapak Haji. Ngandein masa lu doang. Anak sial, anak renjada. Anak lu sampai anak Wahaji lu gituin. Apa lu nggak jaga martabak Wahaji? Kemarin 3 loyang ringsek martabak. Orang martabak. Itu orang martabat ya martabak. Semua mau gua orang kaya. Ya, tapi saya nggak dengerinnya bingung. Iya. Menen? Ya. Bule? Iya saya Pak. Kan merene sirah. Kok diceluk? Anak apa Pak Arab tiga picis. Anak apa Pak Kaji? Lu ngapain ngajarin anak gua? Ngajarin itu selawatan. Anak gua lulusan pesantren. Tuh, orang terpelajar. Anak Pak Haji. Ngajinya sampai di cecurutan. Ya, baru dengar saya. Gimana Pak Haji? Alif 2 di atas ban. Alif 2 di atas ban. Alif 2 di bawah bin. Alif 2 di bawah Alif 2 tidak penbun. Alif 2 tidak penbun. Ban dalam ditambah lama sabun. Goblok. Atau tukang tambahnya aja nggak punya lem. Itu anak gua. Oh iya. Lu nggak bisa pesantrenin anak. Itu ngaji apa namanya ngaji? Itu namanya ngaji kalong. Tuh tahu lu ngaji kalong. Tanya sama Pak Haji, kita lu mah nggak tahu apa-apa. Ngaji kalong pergi sore pulang subuh. Itu namanya ngaji kalong. Udah pada belepot mukanya. Digusur-gusur pinggir kali. Ditanya habis dari mana? Ngaji. Ngaji kalong. Ngaji kalong. Udah pada belepot mukanya. Itu ngaji apa ngapain? Nggak tahu, udah diusruk-usrukin. Usruk kali digegaleng. Iya, Dede. Jangan songkan kurang ajar sama Mang Bule. Ini Mang Bule anggap aja keruhun. Sira iki keruhun. Keruhun asal menyan dibakar baru gue muncul. Nah, lu tahu kan? Iya. Anak gua anak terpelajar. Iya, Pak Haji. Makannya aja kalau pagi keju. Tuh makannya keju. Keju apa kejo? Keju. Campur coklat. Keju. Kalau makannya paling tahu. Saya mah nggak suka tahu. Kangkung. Saya mah singkong. Bapak Meli. Iya. Oh, iya. Makasih Bapak Meli. Makasih Bapak Meli. Iya. Bapak Meli yang punya rawa kucing. Pak Haji mah padahal mah nggak usah dikasih duit, dia mah orang kaya. Ya, ucapin alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Alamin, Bapak Meli yang ngasih si Alamin nih. Alamin tak artamin. Rabbil alamin. Tuh, Le. Iya, Pak Haji. Sebetulnya pelingkiran gua lagi kagak enak. Waduh, pelingkiran. Pikiran. Kata dia mah pikiran. Saudara gua udah berapa tahun nggak pulang-pulang. Iya benar Pak Haji. Gua cari sampai gua taruh di surat kabar, di radio, di koran. Nggak ada dia di mana sekarang adanya. Oh begitu. Berengkali lu tahu. Berengkali lu nyebrang ke sono. Iya. Kalau berang sesukan yang kecil. Iya, berengkali lu tahu. Barangkali. Iya. Barangkali dia berengkali. Iya. Usaha gua udah cari saudara gua. Iya Pak Haji. Mana satu-satunya itu saudara sekolah camping katanya. Siapa itu? Anak wong ya? Anak wong edan itu. Waduh, siapa itu, Le? Oh, Orang weru kita ge. Orang buset, orang mah lewat depan rumah orang permisi. Oh, minta sumbangan kali. Iya. Nggak apa-apa. Ntar dikasih ya Pak Haji ya. Gua di dalam ya. Iya ada Pak Haji. Bilangin kalau ada yang minta sumbangan Iya. ya. Nanti lu kasih aja 2.000. Iya buset. Kalau enggak 6.000. Oh begitu. Bagaimana kalau 100.000? 100.000 ntar dulu ya. Sebab gua hajinya haji pelit. Ai. Ngaku dia. Dia mah. Gua mah haji yang ngeluarin renten yang 10 pulang 12. Ai, rentenir. Tuh, makanya bini gua matinya melotot. Kalau yang minjem ya dapatnya ceban, tapi pulangnya 12. Oh, iya. Pantas anaknya nggak ada yang utuh. Pantesan anaknya nggak ada yang laku. Tuh, tuntun noh Bapak Haji noh. Emang lu mau nonton gua? Apa emang kenapa Pak? Tuh takut jatuh. Gua udah ngambil air wudhu lagi. Oh. Oh iya, sama anak mah nggak apa-apa. Iya. Udah cengkerem aja bapak noh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cepet itu ke sono. Dia kalau dituntun sama anaknya cepet. Kalau nggak dituntun kayak kelomang. Iya. Nel, emang kita juga memikirin namanya kita. Orang siapa lagi ini? Hei Dudul. Heh. Bukan, tukang cilok bukan? Tukang cilok. Kang Waso. Itu bapak itu. Sukma kali itu. Hai. Permisi, Mang. Ih, mulutnya bau tauco. Tadi lu duduknya dekat kandang ayam, kenapa ngomong bau tauco? Saya numpang ditanya, Hei, Mang. ngongkong itu ngongkong. Ngongkong. Dompet kelihatan dompet. Bu, duduk ya, Bu. Lu ngambil air kasih air. Mang. Bu, mau kemana sih, Bu? Ibu lapar? Iya, Bu. Weh, aduh, deh. Atau itu mah habis. Itu ibu saya, Mang. Oh, ibunya. Saya numpang nanya, Mang. Boleh? Apakah betul ini rumahnya Pak Haji Kilap? Betul. Ini Haji Bencong. Atuh ngomong haji lu lewat, atuh udah Haji Bencong. Tuh lu sesuruntulan mulu. Iya. Minum ya, Bu. Minum. Teh, maafin ibu saya ya. Kenapa itu dia? Seteres. Ada siapa sih? Nong. Ada orang gila ini, ada orang motor orang gila. Ini dia ibu saya. Bu, jangan bikin malu, Bu. Pak. Rasa-rasa kenal Pak. Iya. Hey. Aduh, kesogok tetanus ntar. Pak. Iya, Mang. Saya maaf sekali lagi, Pak. Bu. Ya, dia mabok. Hati-hati, Bu, Bu. Gara-gara sebotol minuman, dia jalan sempoyongan. Kenapa mabok? Bu, Pak. Ini kurang sehat. Ini mungkin pikiran. Ini istrinya apa? Apa? Ini Neng. Perkosa. Kata. Lu mau diapain? Mau disingkong. Sama siapa? Ini. Bu. Bu. Ibu. Menyiksa kamu selama ini, Jaka belum bisa membahagiakan ibu. Dek, maaf, Mamang mau nanya, emang ini siapa, Dek? Mang, Iya, toh. ini ibu saya, Mang. Oh, ibunya situ. Dulu ibu saya cantik, Mang. Atuh semua juga dulu mah cantik. Nih, Bapak Haji. Ini bukan kober. Maaf, Oh, dia minum terus. Ini Pak Haji. Ih, Pak Haji. Cang, saya Cang. Belum kenal gua. Tuh lagian lu tolol. Belum kenal salaman. Dia mah Haji juga Haji pelit. Iya, Cang. Kayak juga boleh gusur. Kemarin kalau nggak ditulungin mati kegusur JB. Lu siapa? Oh, ditanya. Cang. Saya Jaka, Cang. Siapa? Saya Jaka, Cang. Jaka mana lu? Jaka Eretan. Saya Jaka doang, Cang. Nama dia namanya Jaka doang. Bukan. Maksudnya Kenapa ini orang lu bawa kemari? Ini ibu saya. Ibu lu? Betul. Lu? Saya anaknya. Orang? Saya orang. Ini dia bencong nih. Atuh Pak Haji lagi kata orang, Cang orang Haji. ditanya orang. Sebelum ibu saya seperti ini dia pernah cerita. Cerita? Betul. Ceritanya? Ceritanya katanya dia mempunyai saudara bernama Haji Kilap. Kenapa, Cang? Jangan-jangan. Ay, jangan dus. Jangan dus. Tidak, Cang. Saya lebih percaya orang tua saya. Orang tua lu nama siapa? Orang tua saya bernama Rogaya. Rogaya? Iya, Cang. 20 tahun yang lalu. Tuh, ini cerita masa lampau. Adikku hilang waktu sekolah. Ay, jangan menangis, Cang. Pada waktu itu gua cari di koran nggak ada. Lu jangan ngebohong, gua bongkar dulu. Tidak, Cang. Bapak Haji. Dulu ibu saya tidak seperti ini. Lihat dulu mukanya. Dia stres karena pikiran, Pak Haji. Ah, pikiran apa masang pak? Oh nggak kena. Tidak. Tidak. Saking sengsaranya dia hidup di tengah hutan. Jadi dia kenapa pikiran apa? Ngomong yang benar. Wah, Haji. Iya, Pak Haji tukang nyembur. Dia bilang pikiran apa sampai membawa penyakit begini? Katakan. Dulu. Atau katakan. Waktu di saat dia sedang waras dalam keadaan sehat dia pernah bercerita. Cerita. Dia dalam keadaan hamil katanya dia takut pulang. Cang. Yang lo. Tidak, Cang. Saya kan anaknya. Oh, jadi lu anaknya. Tidak, Cang. Yang buntingin siapa? Lu, Le. Cang. Pak Haji lagi selama ini kan saya ikut sama Pak Haji, masa saya ngebuntingin dia jauh? Tapi ini si Rogaya kenapa bunting? Kenapa bunting? Tanyanya sama anak. Oh iya, anaknya. Jadi ibu lu ini. Dulu ibu saya terpelajar. Waktu itu dalam keadaan camping kesasar. Betul, emang gua ngongkosin 60. Iya, terima kasih, Cang. Nggak balik ongkos camping 60. Nyampe ke JP juga beli telur. Tapi Cang dalam keadaan kesasar. Iya. Dia diperkosa dengan 3 orang, Cang. Diperkosa? Betul, Cang. Apa? Diperkosa? Siapa itu yang memperkosa? Katakan padanya. Aku nambah. Jadi ini betul Rogaya? Betul, Cang. Coba dilihat wajahnya, Cang. Gua takut-takut dikit. Tidak, Cang. Gua takutnya anak matinya melotot. Tidak, dia masih cantik, Cang. Betul kan, Cang? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuman kepiting. Semoga arwahnya diterima di sisi api neraka. Jangan bangun, Bu, jangan takut. Dosanya. Ini anak dosanya banyak. Yang ikhlas ya, yayasan mah. Yayasan mantar lunas lulusannya. Ini gara-gara ada kucing kali mah. Ntar gua telekim nih anaknya. Pak Haji, kita minta tolong aja sama Pak RT. Kalau bisa mah dirawat dulu. Iya. Jadi ini urus dulu adek gua. Kalau bisa mah diurus dulu. Iya, dikubur di bawah pohon pisang. Iya. Iya, biar buahnya bagus. Pak RT. Pak RT. Waduh. Pak RT, Bu RT. Ya, Nong, lu kenapa pulang-pulang mayat lu, Nong? Pak, tolong, Pak. Padahal emas saya sama lu. Waduh, RT, wakil RT perebut. Waduh. Waduh, berat ya orang dosanya banyak. Waduh. Aduh. Mati di lenong masal perempuan juga perebut. Giliran lelaki mati nggak dicabak-cabak acan. Besok gua nggak mau mati di lenong lah. Nggak ada yang nyabak. Coba lo lalu mati, gua duluan ngebopong. Jaka dulu, Cang. Iya. Waktu ibu dalam keadaan sehat pernah bercerita. Dalam keadaan kesasar dia berkosa dengan 3 orang. Lalu dia mengenalkan diri. Iya. Yang pertama bernama. Siapa yang memperkosa si Sanan, si Sanin? Tidak sendiri, Cang. Si Sanun, si Sanun mah nggak ikutan. Enggak, dia lagi sakit. Iya. Ada 3 orang, Cang. 3 orang. Asal darahnya naik begitu dia mah. Sabar, Cang, eling, Cang, sabar, Cang. Enggak amat lu. Gua yang mabok, anak gua yang lu peluk. Jadi sampai 3 orang. 3 orang, Cang. Orangnya jagoan apa petani yang memperkosa anak gua? Dengar kabar jagoan, Cang. Enggak, entar dia mabok. Ya iyalah, sampai ayun-ayunan gua. Atau mas saya mabok begini. Iya. Cang. Lantaran dia tolong. Jaka. Iya, Cang. Lo mesti tahu orang tua itu mati adalah perbuatan orang nggak benar. Betul, Cang. Lo anak laki-laki. Iya, Cang. Lo cari siapa yang memperkosa emak lo? Cang. Rasa sakit hati saya kepada ibu saya yang telah meninggal, Bang. Iya. Dikarenakan diperkosa dengan 3 orang. Betul. Saya ingin minta pendapat dari Incang. Barangkali Incang ada jalan untuk keluar, Cang. Jalan keluar mah banyak, asal pintu dibuka gak keluar. Maksud. Tapi tahu nggak orangnya? Orangnya tahu nggak orangnya? Sudah. Oh, pendapat anak tolol, anak rendadah. Minta jalan keluar. Iya, saya pakai bahasa istilah, Cang. Oh, jadi pakai bahasa istilah. Betul, Cang. Ilmu udah ada lo. Semet, Cang. Nggak ada. Nggak ada belum. Tolol lu. Kan namanya di hutan kan. Iya, Cang. Belajar banyak monyet, banyak ular. Belajar sama binatang lebih bagus. Katakan padanya. Iya, Cang. Justru saya minta seperti ini, Cang, kalau bisa, Macang. Iya. Rasa sakit hati saya terhadap ibu saya yang sudah meninggal, Cang. Iya, saya ingin cari tahu, Cang, siapa orang yang telah memperkosa ibu saya. Tapi yang memperkosa malu itu bukan orang sembarangan. Betul, Cang. Mari sini, gua doain anak renjada. Waduh. Ayo dangong aja. Ini pundak lu gua taruhin kulit kebo derago. Iya, Cang. Kebo yang mati digupakan. Doanya cuma sedikit. Bagaimana, Cang? Buah kecapi, buah kedongdong. Artinya? Ngopi dong. Buah kopi, buah cempedak. Iya. Ngopi budak. Iya. Begini, mari. Lu jalan. Iya, Cang. Lu minta dikawal sama si bule. Bang. Ya, Kak. Ya, Mang. Kalau memang itu orang yang bertiga yang memperkosa, Mamang ikut. Kita cari di mana tuh orang. Saya kenal nama tapi nggak bisa kenal rupa, Mang. Masalah rupa kita bisa ntar kenalin di jalan. Nanya-nanya. Iya. Jadi orang jangan tolol. Jangan tolol. Jangan bego. Jangan bego. Lola. Ini adalah adikmu. Iya, Po. Iya. Tuh. Kasih-kasih ya. Iya. Atau dia nggak sapa nggak siapa nyiumnya getol. Empok, ini empok saya. Aduh, Bule. Iya saya Pak Haji. Ini hari jangan lama. Iya. Kalau perlu, bila mana lu ketemu nggak kelawan lu gede gajah bumi 3 kali. Oh, uah datang. Enggak. Paling kaki saya yang bangkak. Nah itu benar. Cang. Iya. Hari ini saya pamit, Cang. Hati-hati di jalan. Iya, Cang. Le, Bapak Haji. Ya. Saya ikut si Jaka. Ikut saya si Jaka. pengen tahu siapa tuh orang dalam perkosa saudara Bapak Haji. Nah, kalau emang udah ketemu nanti, iya. Lu nge-WA. Jadi kalau ketemu jangan dibunuh, lu di nge-WA. Kalau gua mau dikobel aja, Le. Lu mah nggak usah dikobel, mau ngodok aja pakai bambu mati lu. Lu nge-WA. Iya, ntar saya nge-WA. Ya udah tadi. Ya, Cang. Assalamualaikum, Cang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ji, warahmatullahi orang mana? Tahu lagi ngegebot sih. Pak Haji, saya pamit dulu ya. Iya, hati-hati. Saya mau nganter si Jaka. Saya juga pengen tahu siapa tuh orangnya. Nah, gua percaya sama tenaga lu. Iya, Pak Haji. Berangkat lu ikutin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah jangan nangis, sudah. Masih ada layangannya ono. Atuh itu lu keluar ingus nonton. Anakku, semua anakku itu adalah perbuatan orang yang kagak baik. Kalau sekolah camping-camping jangan mau ya nong, ditinggal sih. Ah itu nyatanya. Saudara bapak punya adik sampai mempunyai anak nggak ada bapaknya. Ayo kita tunggu kabarnya, dia lagi sedang cari siapa pembunuh. Ayo. Perkosa bunting lu. Janda gua mah bebas janda. Lu mah bawa ke sawah 2000 ayu, cenggoh ayu ya. Nyarinya mahal nggak ada. Ya. Kebeli-beli lepet 2 biji. Bingung jadi janda mah. Kalau punya laki, tuh janda dasar janda. Terima kasih Bos Hoking. 100.000 saya doain panjang umur, banyak rezeki. Ya, lumayan kalau besok Senin lah. Laki saya mati ngambil yayasan, nggak IPA sama lah. Terima kasih Bos Hoking sekeluarga. Sama janda Bos Hoking lah. Sama mau digonceng kemana aja. Sama digonceng dibuang di pasar oke saya mah. Apa lu dong liatin gua demen? Ih, sorry. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Perempuan dulu gua abang. Perempuan. Bang meli. Jalannya mirip. Bang Meli. Alhamdulillah Bang Meli, sehat, panjang umur. Ya, itu tahun pakai yayasan. Saya mah enggak ngambil. Laki saya mati, bebas. Tuh ada lagi Bang Usup. Bang Usup ada kalau pengen nyium dulu. Nih, ngasih 2000 nyium, aduh loyok gua. Ceban. Yayasan 360. Baru duit dapat duit 130 kurang banyak. Wah, ini muka amat ya orang. Gado-gado 220. Iqbal. Dikasihnya 2000. Weh, kurangnya banyak, 18.000 lagi. Aduh, gado-gado sih 2000. Weh, ceban sebungkus loh. Ih, tiap hari makan gado-gado melulu. Tuh. Wah, Bang Menyon. Tambahin. Yang punya Tangerang, orang namanya cakep tapi namanya Menyon. Aduh ganti kayak apa? Udin kayak apa? Terima kasih Bang Menyon. Iqbal, masih 2.000. Ih, bakal BS kamu. Makasih. Tuh Bang Wawan. Undangannya. Weh, gua nggak bisa baca, Wawan. Tapi ada duitnya. Wah, ini mah, weh, ya, weh, mantu gua yang pesta. Iya, anak gua yang pesta ini. Makasih. Cakep amat lu. Nafsu. Nafsu kok kamera nggak paha aku. Aduh, Do, ini undangan anak saya, Do. Anak saya pesta tanggal 2 Agustus. Tuh mantu, tuh cucu pada begini hanya. Nih, Do, lihat, Do. Ya. Tanggal 2 Agustus. Ya. Di Kampung Alang Besar. Anak saya yang bontot pesta, Do. Hah? Ada organ. Organnya kita. Iqbal lagi, Iqbal lagi. DP tanggal 2 Agustus. Iqbal lepet. Lepet. Iqbal mau beneran mana sih? Iqbal bakal besok ngadu, diaduk mau gado-gado ya. Iya, gua simpen bakal lu besok ke rumah gua. Gado ini do lepet. Emang mau lu? Nih, liatin aja nih. Bilang pengen tahu. Lihat bisa gua megang makan, makanya mendelik melulu. Sebenarnya masa mana kan janda punya laki masa nonton nete dulu. Tuh mana? Tuh Bang Ungut tuh. Undangan sekarang. Lupa nulis. Bungut, si kondangan ceban. Bungut. Ih, si Bungut sih bener. Ban gua kondangan kali 200.000. Mesti ya ceban ngulanginya. Nggak makan ya? Ntar gua sendokin kalau makan ngut lu. Nasi secentong kerupuk 2 biji udah lah. Pak Supin janda mado. Sebenarnya mado punya laki gua. Yang ini ngomong janda-janda dari tadi saya liatin aja. Iya. Kalau janda mah perempuan. Ada yang gua perempuan. Emang mah perempuan? Perempuan. Ya. No, perempuan banyak lo masih nonton. Emang dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Nih Bang Menyon kalau ngelancong nete, hak gua turunin di sini. Itu namanya Menyon itu. Nyanyi. Jadi ada di bawah. Ada di bawah. Kok ada 3 itu? Lagi lebih satu. Lebihnya panjang amat itu. Dukunnya bego bukan potong. Mana sih yang motong? Aduh mati lu yang motong. Kalau perempuan mama ada kondenya. Ini. Yang racun. Emang gua pun papaya. Ini saya mah geli ngeliatin ma. Aduh geli kenapa lu? Mulut ma lancip. Emang gua bol bebek. Itu mulut kisut begitu. Aduh kisut apa mulut gua masih keket Bang Menyon. Mata ada 4. Mana mata? Lah itu. Punya mata ini mah. Apa? Lato-lato. Kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Begini gua. Itu udah gua kawin. Yang pertama gua ceraiin. Oh, punya laki. Yang punya pertama. Iya. Kenapa diceraiin? Lah, kalau pengen dong nggak ngurus. Nggak ngurus apa? Gua lagi masak menggerip ayu asar ayu. Ayu. Tuh begitu. Ahe, ahe. Gua nggak bagi, gua tunggu dosa. Kalau dibagi emang gua pabrik dipakai terus. Udah kawin gua dong. Iya. Umur 40. Waduh. Nikah tuh. Nikah. Iya. Pengantin baru gua do. Iya. Laki gua nafsunya do. Pas dikerjain gua do, pantat gua rasep do. Ilok. Iya. Woi, ya. Iya, AA. Namanya Teh Pucuk. Iya. Pengantin baru, kayak keluar asap. Gua kebingung, Dok. Begitu, Dok. Keluar asap ya. Tetangga gua pada ngepung semua. Rumah Mas Aman kebakaran. Gua mah begini aja dah kayak gua. Dia asap beruput. Itu berambir 6. Ini jangan-jangan olinya habis. Kan motor saya habis oli begitu ngebul. Bukan yang kebanyakan oli. Nih. Nih emak motor tahu nggak motor? Tahu. Nih, ini sini dah. Ya, enggak itu bawa dah, nih saya andein. Nih, motor kan knalpotnya kayak begini nih, Mak nih. Nih. Tuh. Motor nih. Nih kayak knalpot motor. Ngebul kan dari sini, olinya habis. Iya. Berarti emak kehabisan oli juga. Iya. Ya. Ini. Ya ini mau udah dibenahin di sini, di sini aja udah mak, supaya itu gampang itunya. Bilangnya minta, ya. Jodoh pinter akalnya. Janda. Janda. Terima kasih AA. Pengen punya laki lagi. Sebenarnya mah Dok, punya laki mah lumayan ya nonton juga. Tetangga saya udah tua, dia mah pengen nyari bininya yang tua sama tua, jangan supaya nggak malu sama anak, cucu. Iya Dok. Mau nggak kasih amprokin? Punya, mau Dok. Iya. Orang mana Dok? Orang Peloncok. Di dekat rumah gua. Dekat iya bener. Siapa namanya Dok? Wacim. Weh orang tua gua. Cuma salah semua salah. Si Dodo. Tuh gua bentar bos coing kon sayuran. Ah, dia bentar di bawah. Siapa? Tuh bos coing. Waduh. Coing, coing. Ya oking. Ntar gua dibawain kol. Bos coing. Kirain coing sono. Gua lupa dua mah orang tua udah tua mah lupa. Sebenarnya dong gua punya anak, laki yang pertama. Punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Nah, dari sini masih bobokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor memek. Motor MX emang gua. MX. Punya anak 3, Dok. Punya 3. Penyanyi yang pertama penyanyi, Dok. Waduh, hebat bener. Penyanyi organ. Iya. Namanya si Desi. Desi? Ih, penyanyi organ, Waduh. Dok. 3 kali nyanyi lagunya keong racun melulu. Banyak saweran kali. Anak kerja dah tuh anak. Ini sekarang dia lagi pergi jauh, Dok. Waduh, kemana? Tahu. Man dia bawa HP, ntar gua ngebel. Tinggal di rumah berdua. Iya. Di rumah si Rintik, Dok. Kedua. Iya, mas stres si Rintik. Iya. Diajak kondangan, gua makan kue. Habis makan. Nyolongin bangku. Sial. Itu yang bontot, Dok. Yang bontot? Si Mai Mai. Siapa? Si Mamai. Ih, mak kayak buaya mulutnya. Mai Mai. Gua panggil lu ah. Siapa? Si Rintik. Iya. Itu gua udah pulang ke rumah gua. Rumah gua ada yang kentut. Belum pulang, Dok. Emang belum lihat nggak, Dok, si Rintik? Si Rintik? Iya. Belum. Dia ke pasar, Dok. Ya jangan dipanggil orang ke pasar sih. Biasanya, Dok, dia. Jadi mau panggil juga? Iya, Dok. Ya tungguin aja orang. Iya kali udah pulang apa belum? Iya, tuh namanya anak mama biasa main. Bener, Dok, gua mau manggil. Kalau mau panggil ya panggil. Dok, panggil aja mulu, Dok, panggil. Wet! Belum. Oh, belum ya? Wat, wet melulu. Di, kemajuan apa? Wet! Ini jauh amat, wet! Aduh, babi kajangan itu. Mirip emang, mirip. Pantatnya monyong. Kayak babi kajangan tuh anak. Nenek-nenek diterajang babi. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budak kali ya? Ih, mama nggak budak. Mama torek. Mak. Oh. Saya pulang, Mak, bukain pintu. Bukain pintu. Orang di luar sih, Mama. Mana, Mak? Nih, Emak. Becanya mah lagi nyender. Ih, masa nggak kenalin emak? Asal yang kayak kuntilanak juga. Lah iya. Iya, itu emak. Dasar mata lu mata. Mak, Nong mah nyariin kemana-mana. Ih, nyariin emas pakai kemana-mana. Gampang nyariin mama. Kenapa? Di pangkalan beca juga. Kata bilang saya nanya-nanya sama orang sini. Iya. Ketemu emak saya enggak? Iya, orang mama lagi cendeluk aja, habis lagi sepi. Emang mak dari mana? Ada di beca. Saya mama habis belanja di sana di Sepatan beli sayuran, mak, buat emak. Beli sayuran. Orang emak udah beli sayuran. Cesim, bayam, kangkung. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apa? Kol. Mak, mulut mak kuncup banget itu. Kayak pantat bebek. Ewer bacotnya. Gua tabok, lu anak tolol. Mendingan- Aduh main ke sini, kadongkal-dongkal. Mak ngapain ke tanah-tanah sana ke jembatan merah? Itunya tolol. Diturun ini. Ini goncengnya keblek. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Jorok nih nenek-nenek. Tua. Emang kalau udah tua jorok. Maunya gua. Merobot terus kentut Ma itu gua. dibawa kecepet apaan sih? Peler. Jorok tuh nenek-nenek ngomongnya kulok kodok. Ngomong ke begitu. Emang mah nyariin anak kemana sampai ke dongkal-dongkal? Ih, emang dia rumahnya di dongkal. Rumah saya kontol kuda. Rumah saya jauh amat di dongkal. Ini Asim. Aku kontol main, kontol main. Atau main dari kemari ke Solo-Solo ngapain, Mak? Dilaga-lagain sama orang mau aja bego nenek-nenek goblok. Ini anak emak ini. Iya. Namanya siapa? Si Rintik. Ih, Emang kenapa, Dok? ngelancong melulu nih. Ngelancong. Iya di Bonteki. Pan saya aja ada laki saya mati, Bang. Ngelancongin siapa kali? Kalau kagak ngelancong mah kagak laku saya. Ngelancongin siapa itu di kebon teki? Ngelancong siapa aja yang mau sama saya. Tahuan nih, dia mah. Bang Menyon, Bang Menyon. Bilangin Bang Menyon, saya janda lakinya mati. Gua kabok ntar ya. Lakinya mati. Laki saya mati. Emang mati? Ketimpa jeruk limau semobil. Innalillahi wa inna ilaihi. Hei. Ih, lakinya mati bagaimana? Dibilangin laki saya mati dia. Mana lakinya? Lakinya mana? Ini. Katanya emaknya. Oh, iya emaknya ya. Emak kan emak saya. Iya. Saya kan anak emak. Bener, Si Desi anak emak. doain orang mah mantu mati. Nah, itu. Mati kan? Udah mati? Udah mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakit, Mak, sakit. Ya Allah tuh emak. Kontol tolol, kontol tolol. Nggak boleh. Nggak boleh ngomong jorok. Kontol kuda. Nggak boleh ngomong jorok serempangnya. Iya, nggak boleh ngomong jorok. Ada Pak Lurah, ada Bapak Lurah. Ada Pak Ustadz. Ada Bapak Ustadz. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Kan gua cekek bacotnya. Iya tolol. Makan di main di Sukatani sih kadongkal-dongkal ngapain? Emang rumah saya di situ. Yang bawa motornya siapa? Lu nya keblek. Kata orang no yang lampunya kelap-kelip. Gua menyusul kelap-kelip salah ke sono. Jadi ada dua organ bingung jadinya. Anak tolol Di rumah sepi pada kemana, Mak? Udah amat ya. Gua kasih ke lu. Makan gak cukup selera. Wah, si Desi ngebel lagi. Desi. Apa Mak? Desi, Mak. Ini apa zaman dulu ya namanya Nonokia. Nokia. Zaman Nokia. Iya. Aduh. Zaman dulu mah HP-nya panjang. Untung nggak lobet di HP. Salah mejet kali gua. Atuh udah alol. Dulu salah mejet itu bunyi lagi. Tuk duduk tuk tuk tuk. Bunyi uduk apa? Halo? Halo. Siapa ini? Nyambung. Padahal mah Manong. Oh, emak. Desi di mana Desi? Di Kuala Lumpur. Dah, kalau lu lumpur di mana? Malaysia. Oh, Malaysia. Iya. Mak, kalau di Pulau Lumpur mah di sana dia gempol. Itu lagi Malaysia. Desi, Ya. pulang nong, mah ngarep-ngarep. Iya, saya baru sampai di Gondang. Ini cepet amat udah di Gondang. Mak naik Grab, mak naik Grab. Kapal terbang kali sendirian. Dia mengelumpur kali. Gondang di mana sih mak Gondang? Itu depan di tolol, ke Gondang nggak tahu. Desi, pulang nong. Tanggung, Mak. Emang? Ini seorang lagi belum dilayani. Ini anak gua berjijit amat dari ada lumpur. Ke Gondang, dari Gondang ini ngelayani satu lagi. Siapa itu, Mak? Anak gua si Desi. Oh, yang nomor 1. Iya. Oh. Cakep dong anak gua ini. Itu yang nomor 2 si Rintik jadinya. Iya. Oh. Nomor 2 saya mah. Mak, Ah? saya beliin oleh-oleh. Oleh apa, Nong? Batu 2. Batu apa? Batu peler. Emang ada batu begituan, Mak? Candak amat itu. Mak, kalaupun ada batu begituan kita beliin, Mak. Enggak, punya gua lu pegang nih. Iya, masih ada batu peler. Itu ngomongnya candak amat itu. Aduh. Mak ini jorok. Bukan, Mak, itu penting adu ayam. Penting adu ayam, Mak. Iya, ikutin aja. Udah suruh pulang bawa oleh-oleh. Pulang, Nong. Ya. Mak kesel. Oleh-oleh buat serintik itu, Mak. Tunggu ya, Mak. Iya, Nong. Saya lagi ngejembat nih, Mak, ya. Iya, gini. Ngejembat segala apa? Serakah ya. Pada ngelamun udah. Lu ngapain tadi bengong? Orang lagi ngejembat. Dia lagi bengong, Mak. Lagi ngantuk. Ini udah ada 11-12 panggung. Bukan itu batunya candak amat. Udah di anak gua pulang. Di tolong nggak di muka gua. Buat Bapak Hajat sekeluarga, untuk Bapak Melik semua. Tiada berguna, tak mengharapkan. Baiklah ku cari salahmu sendiri, ku jaga menanti. Abang Wawan yang punya buat Abang Umut yang punya gedung mainan, buat Abang AA semua. Biarlah ku tangguh. Duduk, duduk. Ya. Duduk. Setan dongkal keluar. Mak, ayahnya Teteh Desi. Ih, kuntilanak tolong. Rambutnya bule dari Indonesia. Dari Malaysia. Iya, Malaysia. Bukannya kemana anak? Lagi jalan, Mak. Yang selalu menggoda. Gua geli bener. Mak, orangnya mah pakai celana legging. Biarin aja antepin. Di serem amat nih anak. Pak Hajat bayarin kayak gocap lah. Di jegeng. Emang siapa, Mak? Anak gua dari Malaysia. Kirain anak Sarti. No, lakinya nonton no. Ngomongnya sama nggak sama kita, Mak? Itu tete gede sebelah. Nggak, gua kan nanya. Anak si. Ada apa, Bunda? Duh, ngeliat bibirnya udah kayak kobakan. Iya, anak. Anak sendiri dikatain lu yang ngeberanakin. Bukan nanya, bener ya. Lah, udah tanggung, udah. Kaki lo kenjak bah. Kaki lo, waduh, pengen ada 2 kintal mau beratnya ini. Kaki. Aku bilang keinjak itu jangan kaki. Oh iya, kaki keinjak kaki. Persen teteh minta duit. Hah? Minta duit. Nyanyi gua di sono diburak. Diburak sama siapa? Orang Malaysia nggak demen ke gua. Jadi nggak dapat duit. Biduan dari Indonesia katanya. Terus? Nenek-nenek gila. Orang-orang mau Agustus beli bendera merah putih, dia mah hitam putih. Mau bedong ngorok. Mak, dia bilang beli apa? Beli bendera dia mah. Bagaimana kayak boleh lah. Bener mah gua udah nanya ke anak. Iya, apalagi gua kalau gua bukan mah bener mah kualon. Waduh. Kalau saya ada apa? Lu lagi lah, lebaran gua cariin nggak ketemu lu. Gua potong lu gua bagi-bagi. Sial. Domelin sama dia Maya lo. Ngapain? Dua raka lo sama gua lo. Balik. Waduh, celananya mah celana anjing. Lejeng. Kata gua anjing. Nenek-nenek goblok, lejeng. Sekarang nenek-nenek gak pakai lejeng. Udah nyompet gimana kan? Nyompet lagi. Biduan mesti nyompet pakaiannya. Tuh nenek-nenek kalau ada yang mati 7 hari apa? 7 hari nggak pulang-pulang. Ngapain? Itu mikirin pakaiannya takut nggak dibagi. Maluan. Maluan. Malu apa? Ya. Itu kemarin kondangan. Kondangan. Gua mau tenung mau sekere apa penci. Sial ngemaluin anak. Naik ojek ngutang. Sampai ke rumah, waduh dek turunin. Terima kasih. Ini namanya banderek. Bajigur. Banderek dong, bajigur. Mama kita benahin, Mak. Duduk bayarin dong, goceng dong. Ya. Ini. Nah, lu mau minta nggak salah lagi. Koko garasan mau perebut. Batu koko aras di kampungnya. Maluan. Malu apa? Lu emang nggak malu sih. Kemarin itu makan daging babi lo. Perebut ya, kita tahu daging babi. Oe, telan mah. Sama orang tua mah jangan begitu, Desi. Ya, lah, orang tua mau rajin kondangan. Kondangan. Ya, bawa penci segede apa? Dek turunin. Barang dituang teh ada 1,5 meter mah. Lari ke tulis dek, tulis saya 5 mah. Kan sial ngemaluin anak. Lebaran sedekah aduk-adukan kue. Beli berkat ya pakai sedekah. Kalau rok pinang kok kertas. Namanya gak emak janda. Ya. Kata dia sih itu sedekah namanya. Janda nggak ada yang untuk ngasih Jakarta ya. Assalamualaikum. Salam. Mas Aman ini. Iya. Di tadi kemari liwat mana? Liwat itu jembatan Papan. Atuh mau jodar amat sama saya. Emang? Orang mau mampir ke rumah. Mampir mah kalau disuruh ini. Rumah siapa kayak mau dudukin. Mana saya mah udah tahu main lenong di sini beli bandeng. Di bandeng? Itu enak bandeng madu. 3 kilo. Banyak amat. Iya, yang sekilo 2. Iya gede itu 2 mah ya. Terus? Iya, saya ngarep-ngarep emak nggak dateng, ntar mampir ya. Ntar dah pulang main dari sini gua mampir. Iya, man bandengnya mau udah habis. Udah habis mah bandengnya. Tinggal tainya. Tainya. Enak di pepe. Nah, itu mau kemangi apa? Makanan emak mah ya. Aduh, campur nasi. Mampir ya, Mak, mampir ya. Iya, ntar gua mampir. Iya, bini saya lagi mepes tai. Nah, enak tuh. Itu enak bener. Tuh. Doyan tai bininya. Nggak ngolain lagi tuh, Mak. Enak ya. Enak. Mampir ya ke rumah saya. Bini saya mepes. Mepes tai kan udah habis sih, mepes tai bininya ya. Nggak jadi dah. Ih. Enak itu, Mak. Ih, mending kuning kali hijau. Ih. Mak, di sini mah banyak daun kemangi, Mak. Tai bini. Mampir ya, Mak. Udah dah. Tai bini lu. Iya, bini saya lagi mepes. Orang mau kasih sediain tanya apa ini, tai apa ini. Makan aja, nenek-nenek gila. Mak, tanya ke Desi di sana nyanyi apa? Gua geli ingat dia di remjada. Celananya mau. Sholat kaki doang dicuci. Lewer bacotnya aja. Desi, sholat ngadep ke mana no? Ngadep ke kidul. Andokol bakal ngat lu. Oh, no Bang Panjul no. Oh. Joget. Joget. Terima kasih Mak sama Bang Samsul. Bang Panjul, Bang Tanjung. Bang Panjul, bukan Bang Samsul. Habis ngasih kita, mudah-mudahan besok kasih rejeki Mak ya. Amin. Iya, kita doain semua orang apa namanya Kampung Sukatani. Ini? Iya. Ih, gagak. Gagak apa? Gagak apa Mak ini? Teteh sayang megang teh. Jangan lu mah anak kecil nggak boleh megang duit, nyengal itu kemari gua. Ya sih, nyanyi dong. Hah? Nyanyi, mak pengen ngedenger. Di Malaysia nyanyi apa dong? Hah? Nyanyi apa di Malaysia? Lupa itu nyanyi Malaysia mas saya. Coba dah, mak dengerin. Ngomongnya jelek gitu, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Rapi amat. Ye, Malaysia mah semua begitu. Oh. Bagusnya kalah bola. Bacotnya caprak. Babe pulang bakul nasi yang tergoyang dalam jengkol sambal goreng paling doyan. Babe pulang palang pintu yang melayang. Babe betelor segede gayung. Ma, nyanyi apaan itu segede gayung? Itu nyanyi pop, tolol. Pop. Dadah. Di. Nyanyi pop begitu nih. Terusin. Babe pulang bakul nasi yang tergoyang, lalap jengkol sambal goreng paling doyan. Babe pulang palang pintu yang melayang, babe betelor segede gayung. Duh. Apa yang enak lah bareng. Nyanyi dimarah-marahin. Gua nggak nyanyi disuruh. Itu yang gede gayung apa? Yang segede gayung apa? Nyanyi Arab. Gua percaya nyanyi Arab. Ma yang segede gayung apa, Mak? Arab, nyanyi Arab. Nih kalau kata kita, kalau kata yang di atas yang menyala apa, Mak? Oh, kapal. Bintang. Bintang. Bulan. Bulan dia. Kalau di Arab bukan. Apa? Di Arab. Arab mah tuh mah onta kayak soang, bacotnya merah, Mak. Iya. Sayapnya putih. Iya. Soang. Iya, itu mah soang. Antara sayap. Udah yang bener apa, Teteh? Mah onta kayak soang mah ya. Ngadepnya ke sono, no. Pitorun bulan walasikun jalan ainun mata. Apa tuh? Pitorun bulan. Iya, oh. Ainun mata. Oh iya. Jadi kalau di Arab itu ainun mata, Mak. Oh, ainun mata. Balik lagi, balik lagi. Balik lagi. Pitorun bulan walasikun jalan ainun mata. Matanya mata siapa, Teteh? Mata emak. Mata emak. Wakirun, wakirun. Mak. Balik lagi, balik lagi. Kalau di Arab mah nenek-nenek emang banyak yang mati, Mak. Kalau di sini emak masih hidup aja, Mak ya. Yang bener nyanyinya, bener. Kalau di Malaysia bagaimana? Udah lama nyanyinya. Ling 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 oh kekasihku. Ling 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 oh kekasihku. Diam diam aku jatuh cinta. Ling ling sekarang sudah tiada. Ling ling sekarang sudah pulang. Wah, ketemu nih. Ada. Jengkel gua asal nyanyi ayo. Ya tukang beca sama tukang tape itu. Bacotnya bau bako. Wih. Bang CO. No. Nah. Kayak Sun Gokong aja. Bang Tape. Artis. Dia mau digonceng di sepeda ke artis ini mau. Mak, apa? Kemarin main lenong ke Curug. Iya. Masa artis naik los, Bang? Bang, mau dibawa kemana kita dikatain kambing, Be. Mak, jangan mau, Mak, main lenong dibawa di los, Bang, Mak. Enak adem, tolol. Katain Mbak. Tuh, anu lu tuh. Jadi lu no. Mak, bunduknya gede, Mak. Bunduknya gede. Niku tape bunduknya, Mak. Ngapain? Udah begitu pantas. Pantas? Ih, udah pantas begitu, Mama. Kayak artis ya. Pantat monyet. Apa ente nanya nenawain anak? Kali. Tuh, mana siap, Mak. Anak nenawanya, anak nyariin ente. Ente kemana saja? Hei, nenek-nenek. Sembayang nggak, sholat kagak. Matinya jadi cacing loh. Ada ngaji. Salah itu. Mak, ya anak mak kemana tuh? Mamai. Nongkrong udah aku. Siapa ini, Mak? Anak gua yang bontot ini. Namanya? Mamai. Ngambil kayak yang satu ya. Ke sono. Iya. Mak, abis pulang les nong, Mak. Tahu lu ngeles. Tahu nggak? Tahu nggak ngeles? Teteh, nong pulang les. Bodoh amat. Teteh, Hah? Nong juga pulang ngeles. Ngeles apa lo? Ngeles. Nyitak opak lo. Oh bodoh amat sih. Teteh, pulang sebelah yuk. Apa? Pulang Ini. sebelah. Emang ada airnya nggak? Hah? Airnya ada nggak? Eh kalau diisep mah nggak geroro aja deh. Dasar satu perut ya. Iya. Ngambil itu. Nih, sekarang sih. Hah? Rintik. Lu di rumah gua mau jalan-jalan. Jalan-jalan, Mak. Ya mau ke mall. Kita beliin baju, Mak ya. Ntar gua beli makanan yang paling enak sekali. Aja, aja, Mak. Hah? Tikung racun. Ntar gua beliin baju kurung Baju apa, Teteh? yang dari pala sampai ke atas. Cuma apa orang mau mati. Kita di rumah ya, Mak. Iya orang di rumah. Iya, Teteh. Iya. Ya sama kapiran. Diajak mah nggak tahu jalan. Udah tolol. lah. Udah rumah gua kunci. Udah masuk. Ngambil ya. Sanap lu. Aduh, saya. Rasa penasaran saya ingin bertemu. Ada yang baru. Pada merinding kayaknya, Bang. Iya. Ada yang baru. Bulu gua pada merinding. Ada apa? Bang, kita jalan aja dulu. Tujuan kita cari perempuan yang mau Bawa-bawa bulu merinding. Ayo, Bang. Jalan, Bang. Ya kalau Betty juga saya ada kalinya. Mak kenapa lari? Ya kak. Tahu. Ayo coba kita tanya. Sekarang benci, ya benci juga saya memang ada. Gua bawa. Dalam bunga mawar dari kayangan. Kita cari perempuan yuk. Detik ini kita belum dapat. Waduh, kemana tuh perempuan? Target kayak gini belum dapat. Belajar kenal. Belajar kenal beda halangan. Bebelona ada yang punya. Belajar kenal di halangan. Bebel ada yang punya. Ini di mana, Mak? Katanya mau jalan-jalan, Mak. Ini kau teh hutan. Ih, Mak nyasar kali. Lu ngikutin melulu lu. Hei, setan lu ya. Setan. Anda siapa? Orang saya. Orang. Kamu bawa setan ya? Bukan. Ono Mamadi? Oh, keren saya Mamadi. Permisi, Bang. Apa, Abang? Saya masih gadis. Oh, masih gadis. Baru umur 17. Oh, 17 umurnya. Tanggal 2 besok. Oh, tanggal 2 besok dia mati. Iya. Permisi, Mak. Iya. Ini ngomong-ngomong, Mak mau pada kemana? Biasa jalan-jalan ke pemandangan. Tuh, coba tanya, Nang. Masih di tengah hutan gini, Mak. Nyasar kali ya? Berarti kali nyasar. Coba jalan-jalannya pengen ke hutan. Eh, Mak, ngomong-ngomong itu siapa, Mak? Ini anak saya yang boncong. Oh, anaknya. Yang ini siapa? Ini yang pembarep si Desi. Kok tuan anaknya? Saya pembantu. Iya, Kak. Iya. Oh, jadi ini anak Mak yang pembarep, Mak? Iya. Mak, Hah? kalau boleh saya kenalan sama yang ono boleh nggak, Mak? Lu nggak boleh langka, jadi langka. Waduh. Udah ini dulu lu bawa ke pinggir kali lu. Mak, Kayak bebek nelur. Tujuan saya beda, Mak. Beda kenapa, Dek? Pandangan saya beda. Bedanya? Sudikah kiranya kalau saya berkenalan dengan yang itu, Mak? Ya ini bagaimana anak saya dah. Oh, ini anaknya, Mak? Iya. Siapa, Mak, namanya, Mak? Ini namanya si Mamai. Bolehkah saya Ini berkenalan? si Desi, penyanyi. Oh, penyanyi organ? Penyanyi. Oh iya, organ di mana dia nyanyi ambruk begini. Nong? Ngomong-ngomong, siapakah namanya, Neng? Nama? Iya. Oh, saya Jaka. Itu kenapa, Mak? Cemburu. Ngambek. Cemburu. Oh, cemburu. Ya cemburunya. Karena kalau udah cemburu habis rumah dijejakin. Bener, Bang. Kemarin pun pepaya dioyak sama dia. Kenapa emang, Dek? Dia mau ngambek jelek, Dok. Dek. Macam ngeri dia mah. Kok abang ketawa, Bang? Masa iya sih, Mak? Segala rumah dijejekin, Mak. Iya, habis dia. Aduh. Pak, ma anaknya lucu kayak ayam kalkum. Tolol kayak orang kayak ayam kalkum mau bertelur. Tolol. Mak, emang itu anak mak. Terbuat dari apa dia, Mak? Ah, uli panggang dia mah. Oh. Boleh saya bertanya? Boleh. No, ditanya no. Ngambek dulu. Tanya tuh. Pada dagang amat. Ada apa sih? Ini suaranya. Asik. Mak. Ngapain, Teteh? Enggak. Ih, Teteh apaan sih itu? Gua boro-boro pengen makan ngeliat bibirnya aja gua sawan. Atau bibir kepel bang, krem jada. Menyon bawa apa kali ke Surabaya tuh sama ayam kalkum. Atau bencong rata semua pantatnya. Gini-gini Teteh saya jadi perebutan tahu. Ya perebutan yang header. Permisi Tan. Hah? Permisi Tan. Tukang lepet mah ya. Lenong di mana, dagang di mana. Saya nggak nanyain tukang lepetan. Iya kali nanyain tukang lepet. Apa mak tertawa? Aduh, Bang Lepet mah takut mu lenong dia mah. Aduh lenong di mana dagangan di ono gara-gara payung. Ada apa sih? Boleh saya bertanya Tan? Boleh aja. Ini suaranya. Kalah aja yang kenal pot mah. Kalau pakai penyanyi pop. Oh gitu. Namanya siapa? Nama saya Desi Warnasari. Idi. Gampang keromong. Idi. Iya nama pakai warna. Desi Warnasari. Begini lagi gua matiin. Jadi namanya Desi. Iya. Itu kalau malam. Kalau malam. Kalau siang? Minan. Kerjaannya apa? Ya kalau nggak gali sepiteng ya dorong mobil. Emaknya turunan tukang becak kali ini. Pacaran nanya ke kerjaan. Ini begini Tan. Saya juga mau nyari sesuatu Tan. Ada sapi. Ada sapi. Apanya? Mau kemana? Waduh. Oh iya. Saya nggak mau dilangke. Waduh nggak mau dilangke, diinjak-injak doeng. Ngemeng-ngemeng namanya siapa? Ngemeng-ngemeng namanya siapa? Nama saya Desi. Suaranya ngerebak kayak motor. Udah lama saya di Pesing dagang pisang. Di Pesing? Iya. Emang di Pesing ada tukang pisang? Ada. Teh, boleh nggak kalau saya bicara sama yang itu? Silakan aja. Tapi jangan marah ya Teh ya. Yang penting ada. Ya Kak, ini gue bingung ini. Atuh ngeliat muka sama dia kisut semua. Besok ya. Mak, jangan ngadepin saya ya. Ini saya geli jadi pengen tertawa mulu. Geli. Jadah tertawa gua geli, gua tahan aja peserat. Kalau bukan orang tua gua ludahin mau mati. Ngiler tuh nenek-nenek jorok jadah. Ih nenek-nenek ngiler. Ma, bagaimana si Desi kalau saya jodohin sama si Bewok? Gak ada mata. Ini besok gue di kaki mau plastik. Ma jangan ngeliatin saya kenapa? Malu saya mah sama orang tua juga, muka emak tebal mah ya. Teh Desi. Setelah aku melihat wajahmu. Aduh. Udah sama dia. Enggak. Saya mah cuma ngerayu aja biar supaya dia minggir. Teh, bisa nggak sih kasih kesempatan saya bicara tuh sama si Mamai? Woi, manggil teteh sama orang Sunda. Habis manggilnya apa? Oh, maaf bang. Saya bukan orang Sunda. Oh. Teteh mah ada jurusannya. Heeh. Teteh nginjem tudung wadaan jengkol ngora. Teteh nginjem tumbung wadaan kontol kula. Ngomong teteh lagi. Ya namanya juga di mana-mana. Saya minta maaf aja kalau ada kesalahan ya. Dia mah kalau diajak ngomong lama, Desi. Hei. Nurut itu. Mai. Iya bang. Bolehkah saya bertanya, Nong? Boleh. Kamu apakah masih sendiri? Saya? Ya. Masih. Kamu belum punya pacar? Enggak, orang masih sekolah. Masih sekolah? Mai. Iya bang. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Ngapa tuh? Rasanya ada getar cinta di hati ini. Ah masa? Iya Mai. Oh. Mai. Iya. Jangan dengarkan omongan orang ya. Mak kenapa mak? Abang, Ya. harap dimaklum. Enggak kok, saya ngomong kayak gitu, mak kenapa sedih, mak? Keluarga saya itu trending topik. Si topik? Udah jangan ladenin keluarga saya dulu. Oh. Abang fokus ke saya aja. Oh iya, Nong. Betul kamu nggak punya pacar kan? Enggak. Kamu masih sekolah? Masih. Pasti udah mau lulus ya? Masih jauh sih, ya Maya? Masih jauh. Waduh. Ini perbuatan siapa? Teteh. Ini salah tukang apa ini? Pada kisut mungkin. Mamang, teteh saya diperkosa ya? Kata kok otak hari. Ih, curangnya pembunuh ke kone apa? Wih, itu tadi Teh Desi? Iya. Bagus juga badannya ya. Ngambil. Mai, kita fokus aja sama kita ya. Iya tuh bang. Jangan hiraukan orang lain. Mai. Orang lain tidak menghiraukan si Desi begitu jalan ininya eplek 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 eplek. Mai. Iya bang. Berjuta bintang di langit. Asik. Ini istilah kata. Oh iya. Berjuta bintang di langit. Cuma satu yang bercahaya. Terus? Berjuta gadis yang cantik. Cuma mama yang aku suka. Ah bohong ah. Mai, aku bicara tidak gombal. Aku ini wah. Ini temen abang. Kak, saya nggak kenal. Jatuh nih. Tolong ambilkan. Ih, bau pesing. Apanya yang bau? Ceplek, Arjun. Jangan-jangan deket dia. Hah? Coba lo tanya dah. Mang. Ini anak musafir dari mana? Coba tanya. Tadi dia nyebut nama orang, Mak. Ya, anak. Hei, siapa? Ajun dia bilang. Itu. Iya. Itu yang kita cari. Lu busak bisik ngomong apa lo? Hah? Enggak, Bang. Wah, udah pantas kalau di hutan yang begini udah pantas. Iya, monyet dia. Jangan ngomong kayak gitu, Bang. Ini mamang saya. Nih, bab manya monyet dia tuh. Bang. Hei, Bang. Iya, Ya, Bang. Gua mau tanya lo. Iya, Bang. Siapa perempuan cantik? Oh, ini Mamai. Mamai. Pacar saya. Ayo manya gitu. Nah, ini monyet sama nenek gayung nih. Monyet sama nenek gayung berantem nih. Bang. Iya. Maksudnya apa, Bang? Maksud gua, lu minggir. Gua mau bawa nih perempuan. Wah, nggak bisa, Bang. Siapa ini? Siapa ini? Setan! Hei, anak saya bukannya setan, lu kayak setan sih lu. Ini bajunya kenapa sih? Mulutnya nyelangap aja rendah mana ngeces lagi. Ini orang bawa baju berapa ya? Ribet amat baju ini. Play pusera keriput dah. Jelek amat nih orang. Sila terang dia doang yang jelek. Bang. Ini orang yang kayak begini hidup ya. Calon ini bang, calon pos saya bang. Itu perawan. Pasti perawan. Bang. Ini nggak sanggup. Kenapa? Gua dean-dean lengannya. Oh nggak bisa begitu bang, yang namanya orang. Sekali lagi gua tanya lo. Iya bang. Hah? Tujuannya apa sama perempuan ini pacar? Oh iya jelas pacar saya bang. Oh sembarangan lo. Sebelum janur kuning melengkung hak masih gua bisa rampas. Bang. Lu jangan ini lo. Ini tadi saya mau tanya ini. Ini abang lu anak kecil, minggir. Bang, memang saya Hei, bawa. Salah bawa, PA. Waduh. Nggak sanggup yang ini, Pak. Nggak sanggup. Udah lu bawa ke sono, diikat angguran tuh. Lu nggak tahu. Ya. Bang, orang sini nggak ada yang berani sama gua. Udah lu baik, diikat aja, diikat. Itu yang tadi setan lu ikat aja. Lender si Desi. Atau bisa jadi orang Cibrang gitu. Gua Mat Ceplek. Arjun. Mat Gaper. Lu mikir anak kecil lu berani menghalangin gua. Oh, ini Mat Ceplek. Ada apa lu? Setelah sekian tahun saya mencari nama Mat Ceplek. Sekian tahun PA lu, gua baru malam ini datang kemari. Iya betul. Tapi dalam ingatan saya bertahun-tahun saya mencari Mat Ceplek. Siapa lu? Ternyata ini orangnya bertiga. Gua tanya siapa lu cari gua? Saya Jaka. Jaka. Saya Jaka. Oh, anak seorang wanita yang pernah kamu perkosa di tengah hutan. Hai. Jakanya Jaka apa? Dulu gua tanya lu jakanya Jaka apa? Jaka lelana. Kalau masalah Jaka saya cuma Jaka doang. Ucapin terus, siapa orang tua lu? Apa lu nggak ingat? Ada seorang wanita cantik bernama Rogaya di tengah hutan. Banyak di sini perempuan cantik. Iya, saya tahu. Ada si Rogaya tukang kopi juga. Itu lain. Ini seorang ibu. Yang namanya seorang ibu sebelum dia meninggal dia pernah cerita kepada saya. Ceritain. Cerita apa? Bahasanya dia pernah diperkosa dengan 3 orang. Dia menyebut nama. Siapa? Nama? Gaper, Ceplek, Arjun. Kalau memang benar ini orangnya, saya tidak salah untuk mencarinya. Kita keciduk nih, bener dia ucapannya. Ingat si Rogaya bener. Bang, di SMP itu. Lu yang banyakan. Tadi bukannya udah diikat, Per? Itu masih keluar aja nih itu. Terlepas kali ikatannya. Bang. Oh, jadi lu putranya Rogaya. Betul, Bang. Sekian tahun memang. Gua perkosa ibu lu. Dikarenakan ibu lu camping sendirian. Jadi lu putranya. Mau Bang, apa lu? Rasa sakit seorang anak, Bang. Apalagi ibunya menderita, Bang. Selama sekian tahun sampai gila dan dia meninggal. Iya. Itu karena ulah abang bertiga, karena sakit batinnya dia, Bang. Sekarang saya mencari abang bertiga, lebih baik abang ikut saya ke kantor. Sesudahnya ketemu dengan gua. Mau apa tujuan? Saya tidak butuh pengakuan abang sebagai orang tua saya. Lu anak gua kalau gitu. Kagak peduli, lebih baik abang ikut saya ke kantor polisi. Wah, nggak gampang lu. Lu anak gua kenapa lu? Nggak bisa, abang. Nih, bapak lu 3 nih. Jaka. Jaka. Sujudlah kepada Sujud aku, tuh orang tua tidak lu. Bisa. Nih Bang. dia yang paling banyak kan. Tuh. Kalau memang abang bisa merempah di depan saya, kenapa di saat orang tua saya tinggal sendirian, Bang? Itu batin, Bang. Sampai dia gila dan meninggal orang tua saya, Bang. Kalau gitu dia nggak mengakui kita sebagai orang tuanya, hajar, hajar, ayo lanjut, hajar. Lo bungkus, John, lo bungkus. Gua nggak butuh pengakuan. Kenapa lu? Mak, itu golok hidup, Mak. Ih. Tadi cewek mana itu baju putih celana putih? Bang. Nggak usah berkilah. Nggak ada siapa-siapa, cuma saya doang. Lu kenapa lu pakai lari lu? Takut? Udah, sana. Gua kagak apa ngakui sebagai orang tua. Awas lo, gue ditelanjangin, gue gamparin lo. Ternyata temen lu lari duluan. Si Ceplek kemana, Ceplek? Nggak usah nyariin si Ceplek. Yang gua cari lu. Siapa gua? Gaper. Gua si Gaper? Ah. Gua nama gua Mukijan. Gua gak peduli. Tekukur, uduk, uduk. Ini kan ngarah gua melulu. Itu seperti ibu saya, Ma. Bu, ini Jaka, Bu. Itu setan, Bang. Iya. Setan imut, setan imutnya nonton. Bu, jangan ketawa, Jaka takut, Bu. Jaka nggak usah takut. Iya, Bu. Ma, saya Rogaya, Ma. Ibunya Jaka. Iya, Ma. Bu, kita sudah beda alam, Bu. Tapi saya banyak berterima kasih, Ibu selalu ngintilin saya, Bu. Iya, Jaka. Ibu belum puas, belum tenang kalau dia belum meninggal. Sudah, Bu. Ini urusan yang berwajib, Bu. Kalau sampai dia meninggal, Jaka juga yang susah, Bu. Bu, lebih baik. Dia manusia rakus, manusia setan. Ibu diperkosa. Iya, betul, Bu. Dia harus mati. Mudah-mudahan arwah ibu diterima di sisi Allah ya, Bu. Bu, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Keceper. Mak. Setan, no, setan. Setan. Ibu. Mak. Itulah ibu saya, Mak. Kalau masalah si Ceple yang bertiga, nanti kita laporkan saja ke kantor polisi. Bapak Panjul belakangan nama. Bapak Bu Atna punya omongan sama Mida. Kalau nggak hujan, mau dibagi duit. Terima kasih. Iya, sebab biar kalau banyak miliknya. Iya, sebab kalau nggak hujan itu airnya penuh di galon habis. Jadi nggak Terima hujan. kasih. Biar banyak Iya, makasih umur. Bapak Panjul. Bapak Iya. Panjul, Ibu Ana. Makasih ya, Bang. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya bernumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, mungkin lain kali kita bisa berjumpa lagi. Demikian tadi cerita dendam anak haram. Sampai di sini tamat. Saya bertiku dengan hormat supaya tuan rumah selamat, anak wayang selamat, penonton selamat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.